Conference hall agi aita mendep nungbo school matsüra kangasa pelatsü ta asübaji lemsateper. Asenok den sentong lenitsü asoshi lai ka yamai azünger. Tenüngsang Ken 148, tukong 11 nungi 14 tashi yamai azünger. Alima chubatem aser nisung ajak, tongtibur aser alima obendanger ajak, asangur nisungtem aser ayirtem anaprongla, tambur nisung aser tantsürtem, parnok nem Kibuba sangdakjang. Kechiyong pa tenüng kisüng olua lir. Pa sentsüwangshi alima aser anüng temalen lir. Pai pei nübur tezü ajungketa lir. Tenüngsangji pa temeshibur ajak asoshi lir. Tsüngrem o angashir ajak pai maneni moajang. Yangi kü tetushi Ao Kaketshir Mungdang tir ya anir ketdangpur tajungtem, AKM Planning Committee Convener anir züngsem tajungtem, teti aküm agüja aliba tayongzüker o jembir Sri Chiten Yaten, Additional Director, Directorate of Employment, Skill Development and Entrepreneurship, Nagaland, Kohima. Respected Sri Himato Yeptho, President, Central Nagaland Students Association. Respected Sri Sipili Sangtam, President, Eastern Nagaland Students Federation. Merataket Khar Village Council Chairman ya anir Khusasanger putu yimsüsür tajungtem, temeim Kongro Nungshikala Pungan, AKM seniors, friends from the media fraternity, aser yangi külem kaket rejusanger tajungtem. A very blessed good morning to each and everyone. First of all, I would like to thank our Almighty God for guiding and blessing throughout this conference for the third successive day at the 68th General Conference of the Ao Students Conference. Well, on behalf of the Ao Students Conference and on behalf of myself, warmly welcome each and every one for the discussion session or for the workshop session. Let me read out our today's order of the program. Workshop session, 17th January 2020, time 9:30 a.m. Chairman, L. Chimdi Longchar, former President, Ao Students Conference. Invocation, Pastor, Women, Khar Baptist Arogo. Greetings, A. Himato Yeptho, President, Central Nagaland Students Association. B. Sipili Sangtam, President, Eastern Nagaland Students Federation. Special number, Miss Nangshikala Pungan. Exhortation, Sri Chiten Yaten, Additional Director, Directorate of Employment, Skill Development and Entrepreneurship, Nagaland, Kohima. Workshop topic, How to Reinvigorate and Preserving and Using of Ao Naga Language. Moderator, Dr. Lanurenla, Associate Professor, Department of English, Fazl Ali College, Mokokchung. Speakers, Dr. Pangarsenla, Assistant Professor, Department of Linguistics, Nagaland University, Mirima. Sri K. Temjen Jamir, Editor, Tir Yimyim. Ta tanü asenok agia aotsüba sentong yamaji alitsü. Let's all humble ourselves and praise God by singing a song from our hymnal book, the conference hymnal, hymn number 4. Choir master-i aniar dentsü asoshi, yangi arua aniar dentsü asoshi asüngdanger. Let's all rise and sing. To seek God's blessings, I request Miss Pantang Mala, Associate Pastor Women, Yajang Baptist Church. So now I give time to say the invocation prayer. Asenok ajak temulungjang nung sarasadema lidang, ni ola toka, Tsüngrem nungi taochi aser leniba mishia sarasademdi. 68-buba Ao Kaketshir Mungdang. Yakunung nungi tenzüka, yasüng tashi nai kanga dang moaja takokba nung ania aruba ngudang, onoki nenem tenüngsang tetushi konang agütsür. Yamaji tanüba tang nungi tenzüka, ozü lenirtem mendeni anir külen sentong nung shirnoksa tenüng jateta lir, parnok moatsüba aser parnok nem nai agütsüba shisatsü ajanga, onok den jembidang, Oba nai parnok taküm nai moajang. Aser parnok ajak nem nai shisatsü agüjangma ta ozü sarasademtsür. Yamaji Ao Kaketshir anitsü asoshi, tiri anir parnok office bearers tem aser executive tenüng jateta, Aortemi temulung lemteta shirnoksa shimteter arua agi, kanga dang takokba nung temoatsü nung ania aruba asoshi onoki nenem tenüngsang agütsür ako. Parnok nem nai shisa tajung moajang ni, parnok nem nai anema aliba taküm moajang ni. Parnok nem alima shisatsü ashiba dang masü, saka tanela nung parnoki ozü Aortem anitsü nai parnok moajangma ta ozü sarasademer. Yamaji ano shirnoksa iba ya anener külen ano shirnoksa arutsüba lir, nai maneni parnoka moajangma no ta onoki ne dang sarasademtsür ako. Yamaji Oba Tsüngrem nai onok dang kanga dang meima, ozü Aortem nai kanga dang moatsür, onoki ne nem tenüngsang agütsür. Yamaji tanep tang nungi tenzüker sentongtem agiyonga aodang nai onok moajangma. Anogo aika dang onok amunger, yamaji mungdangertem aser onoki yutsür aruba yimtsüng aser town balala nung aliba osang tamajung kecha mali, nai onok dang yamai moatsür no, nai onok yamai anir no, nai onok nem yamai shisatsü agütsür no ta onoki ne nem tenüngsang agütsütsüsa nai onok dang yamai meimba asoshi ne dang pelar ni ta onoki ne dang sarasademer. Yamaji tang nungi tenzüker, tang nung tashi sentong kechisa agitsüba lir, item ajak nung na nungi taochi aser leniba shisatsü meshizüka sarasademer, Oba nai mulungba madangsang. Amen. Sentong number 2, greetings. A, Shri Himato Yeptho, President, Central Nagaland Students Association. B, Shri Sipili Sangtam, President, Eastern Nagaland Students Federation. May I request Shri Himato Yeptho, President, Central Nagaland Association, to kindly come and take your time, followed by Shri Sipili Sangtam, President, Eastern Nagaland Students Federation. Mr. Himato Yeptho, President, Central Naga Students Association. Before you start your speech, sir, the Ao Students Conference, the Khar Students Union, and the Khar Village Council would like to welcome and acknowledge your presence. It was really nice singing an Ao song this morning. And I thank our Sir Temjen Jamir for teaching me how to sing an Ao song this morning. Thank you, sir. First of all, I thank our Almighty God for blessing us this beautiful day. Respected the President, Ao Student Conference and his colleagues, respected our special guest this morning, Ino Chedon Yaden, Additional Director, Directorate of Employment, Skill Development and Entrepreneurship, Government of Nagaland. Respected Mr. Sipili Sangtam, President ENSF. Respected GBs, council members, and the entire public of Khar village, and my dear students friends. First of all, I bring warm greetings of love, unity, and peace from the office of the Central Nagaland Students Association. Before I say some few words, I would like to thank the Ao Student Conference for always being there for us, for always giving us the best contribution and the cooperation towards the Central Nagaland Students Association and the Nagas in general. Thank you so much. And I would also like to thank the outgoing president, Mr. Imkong Wati, and his colleagues. I hope and believe that they have done their best, and I'm sure God will surely bless them for all the efforts and sacrifice they have done for the students' community. Well, I don't want to take much time, but I would just like to say one or two points. We all have been talking about the change, but I think we still haven't walked the talk. We only talk about the change, but I believe and I want to challenge that it's high time that we, the youngsters and the intellectuals, must come together and start by being the change. Presently, we all know that we, the Nagas, are divided in many fields because of the virus so-called tribalism. But I believe that we, the youngsters and the intellectuals, must come together now and start saying no to this virus called tribalism. I believe that we must be the change. Let us not stick too much on being a Sumi, Ao, Angami, Konyak, or whatever. But I think it's time that we all must start living as a Naga. And together, we must take the Nagas forward. Let us also remember to put God first in everything we do, because God has a better plan and He knows where to place us. Who knows? God has a better plan for the Nagas. He has a plan, a better place for the Nagas we may not even have dreamed or think about. But I'm sure that God has a better plan for the Nagas. So I think it's time that we, the Naga youngsters, intellectuals, must all come together and start living as a Naga and put God first in everything we do, so that God will keep us and bless us with a better place in the days to come. Last but not the least, thank you so much, Ao Students Conference, for inviting us to this wonderful conference. I hope and believe that the new team of office bearers of AKM will also do the same, giving out your best cooperation and contribution towards the CNSA and to the Nagas in general. May God bless Ao Student Conference. Long live AKM. Kuknalim. Mr. Sipili Sangtam, President, Eastern Naga Students Federation. Before your speech, sir, the Ao Students Conference, the Khar Students Union, and the Khar Village Council would like to welcome and acknowledge your presence. Good morning again. Respected Chairman, Mr. Limdi Jamir, former President, Ao Students Conference, respected Ao Students Conference President and his colleagues, respected Mr. Himato Yeptho, President CNSA, most respected special guest, Shri Chiten Yaden, Director, Employment and Skill Development, Government of Nagaland, and President of Ao Union, Kohima. Moderator, Dr. Lanu Renla, Assistant Professor, Department of English, FAC Mokokchung. Speakers, Dr. Pangersenla Welling, Assistant Professor, Department of Linguistics, NU Meriema, Mr. K. Temjen Jamar, Editor, Tir Yimyim, Federating Units of AKM, Subordinate Units of AKM, Khar Village Chairman, Khar Public Leaders, Khar Pastors, Delegates of AKM, I, on behalf of Eastern Naga Students Federation, bring a warm Happy New Year greetings to you all. Thank you again for sharing your platform, hospitality, and your beautiful gift. Indeed, Federation is honored, delighted to be part of 68th AKM General Conference here at Khar Village. 40 years ago, the leaders of Eastern Naga Students Federation and Ao Students Conference had built a healthy relationship between Federation and Conference with an intention to help each other and to work together in any Naga common issue. Upholding our long relationship between Federation and Conference, this morning, ENSF have reached AKM General Conference here at Khar Village to re-strengthen and to rebuild the long relationship between AKM and ENSF. When we look back, the pioneers in Naga society, maximum pioneers are from our community, be it political, be it religion, be it education. Most of the eastern villages, education founders, religious founders are from our community. And today, we are enjoying their blessing. We respect them, and our respect for them will remain same even in futures. 70 years ago, Eastern Nagas were free people. We were free from any administration. However, with an intention to progress and develop along with the rest of the world, NHTA was formed and the state of Nagaland was formed in the year 1963. Six decades of statehood journey. The living condition of Eastern Naga is lagging behind in all fields. To improve the poor living condition of Eastern Nagas, I, on behalf of Eastern Naga Students Federation, once again seek the blessing of AKM to improve Eastern Naga poor living condition. With these few words, I conclude my speech. Long live AKM. God bless AKM. Thank you. Thank you so much. On behalf of the Ao Students Conference, I would like to thank the Shri Hemato Yeptho, President, Central Nagaland Students Association, for your words of wisdoms and encouragement. May our Almighty God bless you good health, knowledge, wisdom to lead the Central Nagaland students to a greater height. Thank you, sir. Well, since from the time immemorial, our ancestors, our forefathers, they lived together as brothers and sisters. There was a time they had shared their love, joy, happiness, and sorrow. But today, when we look our present society, we are being divided and distancing away from each other. The younger generation needs to retrospect our old age relationship and build our better old age, old home, the relationship of our forefathers. Our younger generation have to retrospect and also have to change our certain attitude. You know, disliking our nearest neighbors and likes the neighbors of the far community. We have entered into a new generation and entered into a promised land, which I urge and request our youngsters to build for Nagas unity and not initiate the Nagas disunity. So with that few words, I urge and appeal our brothers, the Eastern brothers, to strengthen, to bring the Nagas unity, to join our hands together and fight for our Nagas unity. So once again, I would like to thank the President of the Eastern Nagaland Students Federation and his esteemed entourage team for your presence in our midst in spite of the heavy schedule. May Almighty God bless your worthy endeavors and all your worthy acts. May Almighty God bless you divine wisdom to lead the Eastern Nagaland Students Federation as well as for the unity of the Nagas. Thank you so much, sir. Sentong number 3 jagi marudang, asenok temetettsü number 9 nung shia lia ama, kar kaketshir telongjem asoshi tenla bendentsü ta shia lir, anungji iba tenlasen asenok mungdang sanger ajaki kar kaketshir telongjem i asenok mungdang ayongzüka jangratemba mungdaktsü arudagi, anungji tangatetba tajung nung asenok ajaki shilem tajung agia asenoki tenlateptsü asoshi ano menden ajanga ayongzüker. Iba tenla meshiteta sarasademtsü yangi Mrs. R. Akokla Walling, Associate Pastor, Christian Education, Khar Baptist Arogo. Lai arua agi iba tenlasen meshiteta sarasademer volunteers temi sarua aotsü. Anungji yimli bilema volunteers tem iba stage agi atutsü asoshi asüngdanger. sarasademer. Hallelujah. Tianglur Temeshi, tulusang kodaker Tsüngrem. Ne tesüngmangtsü temeim jungkai adokba asoshi onoki külemi longjemer. Kibuba tenüngsang tetushi tulu agütsür. Ozü kar yimtiba nung, Kibuba Yisu, iba akim sentong agütsü asoshi Aoli Sanger kaketshirtem, Nagalima tesem balala nungi Kibuba Tsüngrem, lenirtemi anir külen iba sentong nung arua atendang Kibubai moatsüba, ne tenüng talidang asanger. Hallelujah, kodaker Tsüngrem. Nai moatsüba kaketshirtem, Kibuba Yisu, kanga dang merena temoatsü nung Kibuba iba yimti tongdaktsüba den, Kibuba kar kaketshir longjem asoshi yimli tulu sayua, parnoki Kibuba Yisu, lokti nungi süshia, kija nungi süshia, temeim tenla, Kibuba tenüng nung, tenlatsü asoshi Kibuba koi ka teka nung sarasadema malir. Ishika dang saka, aika saka, temulungjang taroktiba nungi, Kibuba dang sarasadema tenlaba nung nai moajang, aser Kibuba Tsüngrem iba tenla, ne tsüngdang tagizüktettsüsa küma, Kibuba Yisu ne yimli asoshi, kaketshirtemi ochishia, tajungtiba nung iba yagi Kibuba, terenlok mapa tulu asoshi, inyaktettsüsa, nai item rongsen moajang, aser Kibuba shirnoki Kibuba tenla tulu agütsür, iba tenlaji ne temoatsü nung, Kibuba parnok dangi meyipa, noklang bena roker bena Kibubai tali moajang ni ta, Tsüngrem tenüng nung sarasadema iba tenla teka Kibuba ka nung bendang agütsür nai mulungba madangsang. Amen. Asenok mapang kümdaktsü meji nung, sentongji tenla sensa arudang, agiadang odi. Number asem dang jagi arudi. Special number, Kongro Nüngshi Kala Pungwan. Anungji tang la nung iba ken atentsü asoshi mapang agütsür. Hello. Tenük dang mesepshi nung, alima talang kawer. Oda yimba züa alitsüla masü, kara melenshiba putu. Asen lanurtem, tiyaktsü mapa, tang minyakra kodang inyaktsü. Alima sülen masü, saka aseni, alima aniti. Arung tali longjemdi. Tali merangdi tejakleni. Asen li asoshi mapa tajung inyakdi, nükla tasen süngsashidi. Alima ya sentak nungi teimla mangdang angur. Asüng asoshi küm bilemdang angni, nai ni kechi agütsütsü. Asen lanurtem, tiyaktsü mapa, tang minyakra kodang inyaktsü. alima sülen masü saka aseni alima anidi. Arung tali longjemdi, tali merangdi tejakleni, asen li asoshi mapa tajung inyakdi, nükla tasen süngsashidi. Tsüngremer temoatsütem aseni ken bilemdangdi. Kenshi oshia lunir jenti sütetuko. Pa tesang wadak rangloker alima shisatsü bushi. Hidi, arung tali longjemdi, tali merangdi tejakleni, asen li asoshi mapa tajung inyakdi, nükla tasen süngsashidi. Asen li asoshi mapa tajung inyakdi, nükla tasen ka süngsashidi. Tsüngremi moajang. Ken sementsü tajung den, Sülaola trok tajung agi, mungdang sanger ajungshi ayonglok nung, kendener dang kanga dang pelar, ano kendenba sempet agi, alima nung Tsüngrem tenüngsanga, maneni sentsüwangshia oang ta mungdang sangeri sarasadema atar. Asenoki sentong number pelidangji arudi, exhortation, Sri Chitan Yaten, Additional Director, Directorate of Employment, Skill Development and Entrepreneurship, Nagaland, Kohima, tang sürba nung mapang agütsür. Wapong Chitan Yaten, Additional Director, Directorate of Employment, Skill Development and Entrepreneurship, Nagaland. Tayongzükba o metenzükdang na arua tenba tepela tamaitsü, AKM, kar kaketshir telongjem aser kar yimteni sayur. Aika azüko, kanga dang pelar. Respected Chairman, Mr. Jemti Longchar, former President, AKM, Mr. Himato Yeptho, President, CNSA, Mr. Sipili Sangtam, President, ENSF, our moderator today, Dr. Lanurenla, and speakers, Dr. Pangarsenla Walling, and my friend Ki Temjen Jamir, distinguished guest, senior AKM advisors, leaders, past office bearers, my good friends here, dear friends and ladies and gentlemen, I bring greetings from our Chief Secretary, who could not be here today because of this assembly, which is ongoing now. However, he sent his greetings and his deepest regret for not being able to be here in your midst today. And he has mentioned that in his speech. And it's my privilege, after a gap of about 20 years, to be back in my original place as a part of Ao Students' Conference, because I remember my last association with AKM was in the early 90s, where I served as senior executive member for two consecutive terms while I was posted in Mokokchung. It was a very challenging time, those days, early 90s. However, it really helped us build ourselves, even the students leaders, and even we as senior advisors. And now I beg my non-Ao speaking guest friends to allow me to deliver the Chief Secretary's speech in our own dialect. Thank you. Chief Secretary ba ji tanü tang ya ongoing lir, assembly tang takidak ya. Aser pai ni taoba hopta to pa office ya aja. Aser pai kü dang AKM kar nung lir, aser ni kanga dang yongya liasü. Ni yangji oa lanurtem den ajurutepba, yimtsü yimer, yimsüsür, aser sensoper den aser tongtibangsa lanurtem den. Saka assembly lirji joko nai kü melen oar, kinang speech ji nai deliver südang. Aser nai kü dang nai kü tenüng nung jungjunga shia, my concern for the youth. Ni lanurtem atema bilemba, aji Aor atema dang masü saka Naga nunger lanur ajak. Kechiba sarbang, pa kübok küm aika nidaka mapa ni karudang, ni ya kuli ka lir, pai lanur atema teti aria bilembaji. Küm joko 20 ta, pa sülen odang anidaka mapa ni karudang. Mapang aika nung aser Mokokchung district nung masü, Nagaland ajak nung, pai lanur indang concern aser tongtibangsa for the welfare of the youths in terms of not government service, but employment, aser their kechi engagement in their sustainable employment. Koma asütsü ta bilembaji, on many occasions, pai aji onoka tiar jembia liasü aji. Aser yaküm toa pai, pa aser ano asenok Development Commissioner, Miss Shri Sendi Angar, tenati kende ni jar. Naga nunger atema, parnok skilling. Naga nunger skill, youth tem skill sütsü atema, nai out of the box. Tang government program nung maliba, saka Naga nunger atema ground reality nung implement sütettsüba, Naga nunger aspiration, aser Naga nunger akoktsüba, out of the box idea kar bener ta kü nem pa dena challenge agütsü lir ya. Ibaji tatsüka lir, iba speech ya zünger, ibaji asenok ken iba challenge lemsatepdi. Ni dang pa onükji amai azünger. 60-buba Ao Kaketshir Mungdang sentong nung shilem agia tesenteper ajak den ajurutsü kanga yongya liasü. Saka mepai toktetba mapa tulu ka ajanga nenok rongnung metentettsüsa akümer aser ni kanga sasar. Ni tsüngdong arua metentetdaka nenok den kanga lemsatepnüba tebilemba kar zülur yoker, nenoki mejashi angatettsü ta amanger. Temeim sentong lenir, AKM tir anir, ketdangburtem, kar yimden yimsüsürtem, tsüraburtem, aser tesem balala nungi sentepa aliba Aor lanurtem, tamasa nenok ajak dangi tepela küm tasen salem yoker. Aor lanurtem, nenok dang ni ya shiner. Tarutsü timla aser asüng nübur lenir akümtsü purtemji nenok asütsü. Alima tenzükbalen administration tsütsü, technical tsütsü, educationist scholars aser arogo nung lenirtem, iba ama nübur tenzükba mapa ajakji nenok shilem asütsü. Ni amanger nenok tan mungdang nung adenba ya amajok masü saka tangazükba, tayongzükba aser renemshiba mapang ka asütsü. AKM lokti mungdang omenji tajung aser taret aser yamaji iba 68-buba mungdang omen süngsa shidi ta inokbaji kanga tajung aser tanü asen tendak den tebutep ta bilemer. Kechiba süra tanü asen Aor lokti society reprangdangra ken meyipa süngsa-shitsü nüngdaker ta nia bilemer. Aor lenir tain kati yamai züluba ni züngshi. Kendener tali lai azünger mali, tajungshir tali tetu yur mali, taratsür tali temudongshitsür mali, teraksar tali tiyanglur mali, tenükmerem tali temeimer mali, ludaktsür tali tudaktsür mali, pei kidong meimer tali ao kin meimer mali, sen arishir tali alu mapa inyakner mali, committee tali mapa mali, tekong merangba tali tazüokba ajemalawabo mali, tamajung agi akoker tali tajung agi akoker mali, taitsür tali tai adoker mali. Item o ya kü den nenokia lenmang aisü nung shitak ta ashitsü ta ni amanger. Kechiaser asenoki ochishia bilemdangra tanü Aor lokti ya aika kanga sashia kümogo aser metongshitsütsü, meimtepdaktsütsü, putepdaktsütsü, len sayutsüba masü saka aratsütsü, merenshitsü, piladaktsütsü aser senji ajitsü atema tenetba lokti amai kümogo. Tanü Aortem as a people dak tazüoktep tolerance mali mesüra kanga ajema akümer ama, mali mesüra kanga ajema akümer ama nibo repranger. Taileba agütsütsü, tamajung melena tamajung meyiptsütsü, saka tajung melenabo kecha mali ta inyakba ni aiben angudang ya koda asü. Asenok Aor ya tangari dang masü, asenok sasa samanir, pioneer, tejaklenbur, advanced ta asüba ya kechi nung advanced ta aiben bilemer. Kechiaser tejakleni aoba lokti society, people ta kodang südir social thinkers temi ashir, iba loktiji tangatetba, teshisadangba, tarenokba aser tasüngtet lokti, enlightened, discerning, tolerant, and disciplined society ta asütsüla. Tanü asenok Aor lokti a yamaji asü masü. Pei sasa dang aji langzüdi. Asen Aor telok tentet sa timba, kaketshir aser senso telok dak alaka ano mepu club, kidong, tebu semchir ta Dimapur Union, Kohima Union ta lokti telok onsara ka lir. Item lokti tentet ajak ya nüngdaker no, aser tajangzük lir no ta aiben bilemer. Tangar Naga nunger kintembo lokti pai ka yabo mali. India aser tanga developed nations nunga lokti tentet yamai aliba mangashi. Saka tip külen reprangda Naga nunger rongnung Aor sa telongjem maliba ta asenoki jembir. Süra lokti timba aliba jagi telongjem maliba kümdaktsür asü. Aser item lokti tentettem ya longjemdaktsütsü, ajungshiteptsü aser putepdaktsütsü atema masü saka rarateptsü, tokteptsü aser tangar ludaktsütsü nükjidong nung tenetba asü ta bilemer. Ni tamasa ashiba ama, taoba akim sentongtem repranga arura, omen aser onüktemji kanga dang tajung ta angur. I think this same point was mentioned by our earlier speaker, Mr. Himato Yeptho. Yeah. I think Chief Secretary has also supplemented your point. Yeah. Yeah. Tamasa ashiba ama, taoba akim sentongtem repranga arura, omen aser onüktemji kanga dang tajung ta angur. Yanglushitsü, ajung mesütsü, ochi nung nokdaktsü, takok tsüngsen, revolution, bener arutsü, aser iba la omen nung ajemdaker onük tajung aika takotet nüburtemi jembiba angur. Item onük nung jembiba noklang nung ter shilem danga mapa aküm asübo, asen lima yamai mejungi melila ta bilemer. Aji Himato ya shiba dako aji. Saka asen lima aser lokti ochi mashi agi alena lir. Government nung ochi mashi ajaki aija jembir. Saka reprangang asen nübur inyakyim ya koda tiyazü agi sünga lir. Electoral roll ya tiyazü tenüng agi sünga lir, RD scheme atema yimdak ki den number of household timba. Imrika job card ya nisung maliba tenüng aika lir, primary school enrollment a yamaji. Ration card a oda nisung maliba tenüng card ang timba, old age pension agirtem kodanga masür ta jembir. Saka ABAM nem agütsüba, tzüsenba arogo züngsem membership tenüngbo oda apara ta angashir. Aji shitak nung na. That's a fact. Ya koda asü ta bilemdangdang kaket zülur English novelist Aldous Huxley ashiba o ka bilemteter. Those who crusade not for God in themselves, but against the devil in others are doomed to fail. Ao nung yamai meyiptsü akok, shirnoki parnok dak aliba Tsüngrem asoshi masü, saka tangar dak aliba mojing anema rarar parnoki takok mangutsü. Tetetsü asenoki kechi tajung inyaktet aji inyaktsü meranger masü saka tangar tai dang repranga itemji melenshidaktsütsü asoshi dang merangra mesüra item anema rarara ajibo tamakok nung atemtsü. Anungji asenoki tangar majung indang mesüra tangar tai temji dang bushiteba moli, saka mungdang nung sendeba alir ajak shisaobang ka aser, aküm nung mesüra asen kinrong nung teyanglushitsü mesüra melenshitsüsa lira itemji lemsatepdi aser mapa küma aotsü merangdi. Aser aji kecha shia nungi tenzüktsüla. Asüng putuji nenok meyong asütsü. Iba putu ajungtsü atema tang taintem melenshidaktsütsü tasak aser aisü nung tamakoktsü. Anungji ner mapang putu jungdaktsünüra nenok junga ochishia aremzükteba aser shisadanga alitsü tang nungi ajungshiteba angazükang. Aser aji kong angazüktsü ta süra, asen Aor sobaliba tajung, koba nung lokti mezüng südaktsür, ochi jembir, ajaki yimten tozüng tsübua benshir, mapa meranga inyaker, tain aser tsüraburtem akümtsübur, amitsür aser tetsür tanur meima yarir aser kümzüka ayur, ano yamala sobaliba tajung aika ashi aor lokti aser yimten nung mamshir. Anungji asüng tia yanglutsü atema nenok lanur ken süngsashitsü nüngdaker ta iba mungdang sentong yangluri shisatetbaji kanga tapet ta bilemer. Tanü sentong nung nenok shisa lemsabang Ao oshi wazüka ayutsü aser sabua benshitsü onük lir. Ya kanga tapet nüngdakba onük ka lir. Kechiaser asen sobaliba dangi meyipdi ta asübaji asen oshi dangi meyipdi ta shiba den sako lir. Ibai atangji yanglushitsü lentsütsü mera tejangja ka lir. A positive step towards positive change. United Nations Secretary General Antonio Guterres-i taküm New Year nung sangdongba kasa o shir nia kü tayonglokba o tembangner. Asenok tetsübu aser terata agi sünger 2020 nung ayaoker. Tezükchitep aser nisungtem tezüngta tulu yiter, tongpang agi sünga aliba lima ka nung lir. Saka timla ka lir, aser iba timlaji tanü lanurtem lir. Tanü lanurtem dak ochi meimba libajen ecology, aser nisung humanity meimba tanela ka lir aser iba tanela ya mesamai bener nenok mapang nung liba liro, yimten aser lokti maparen ajak bener ora, asen lima tanaben turu nemenema telinütsü lima asütsü. Anungji asen tejen sobaliba nem nenok lanurtem süngsashidakjang, aser iba tanela tesangwa mesamai bener wangta nenok asüng tarutsü nükrangdong aser timla tsübur ajak ayongzüker. Kanga pelar. Aji asenok Chief Secretary pa osangji aji lir. Ni ano tanaben shidi. Odang asenok tiyamaka tanüba asenok metenetbaji. Ni odang personally, knowing him for so many years, kanga dang sasa bilemer ya. Pa tanü asenok lokti nung ya tenet asübo. Odang tangalokba iba den ya külemi ano aika angalokla, ba saka ya asenok odang koda masüba agi aja lokogo. Aja saka odang nia odang kü mapang tatsüka odang menden nungi temelaba agi odang nia arur yongji. Because I still feel as a part of AKM. Ni odang, and moreover as a department from Employment, Skill Development and Entrepreneurship. Ibaji, ni odang lanurtem den, iba amala maongka aiben mangutsü asüyongji, onok department development aser onok ya kechi südaktsüner aser nenok nung ya kechi südaktsüner ta asüba ni mapang tatsüka agi ken lemsatepdi. Mezüngbuba nung, nenok yashi workshop agi alitsü ta, aji entrepreneurship atema agi alitsü, aser ni amanger, nenok aji yashi resource person tem do, aji odang asenok Ao rongnungbo odang shitakba genuine odang entrepreneurs tem arua ado lemsatepba. Especially yashi aden rongnung tsükti longjemer. Ni Mokokchung nung küm 11 ser ta liasüji, aji tenu nungra madang, ni pa tenüka agi, pa physical dang masü saka his business venture, aser pa koma how he struggled. Ni ya witness ka dang, yangi amenertem, tain tema lir, Mokokchung nung alirtem. Onok ajaki ngua dang, pa dang struggle sa tangta pa iba to atong ako. Self-made Ao rongnung, aser Naga nunger rongnung. Pei tangatetba nükjidong focus ser, kodang ameraktsü odang Ao atongbaji tsüktiba to, yashi, nenoken resource person aruba to. Ibaji ka lir. Ni onok from my department's perspective. Yamai ka lir di, küm asem pezü ka ta, tang skilling nung, from the Ministry of Skill Development, state ajak atema PMKVY, aji center indang flagship program ka for skilling the youths. Ibaji implement südar, joko küm pungu ajunger ya. Yangji, tanga state atema mejembili, asenok Nagaland indang. Nagaland nungi onoki merjang joko odang onoki dang data record hisapjibo merjang almost 15,000 train südang o. Saka yangji tamang okaji training asütsü is a very short term training, 3 months or 4 at the most. Aotsü training aji job role balala lir aji. Iba details shibo ni moli because I have a list here, long list where youths can be trained. Saka asenok Naga nunger timtem kaji, kasa North Eastern states nungi ajak state nungi pei pei youth tem to train ser, Nagaland nung industry alima, cooperative tulu alima sü, takaji joko parnok placement atemaji for their employment training agütsür külenji in different parts of India. Aji placement yoker aji. Saka ita na asem pungu trok nung Naga nunger almost more than 50% meyipa arur. Ano kechiba ta nung ita senagi tebok masanger ta sa arur aji. Aser yangji some are very genuine, yes. Kanga dang ita sen tera kanga dang kümti agütsür arubaji kecha masü saka tanü asüng lima nung, a person trained for 3 months, ita sen merjang metsü semer lir tenem angutsü imla wang nung asenok Naga nungertem yagi. Aser tangar state nung alir youth tembo, wherever they are placed, odang whatever salary is given to them, we survive with that. Saka asenok Naga nungerbo meyipa sa arur ako. Aji ken bilemdangtsü ka lir, kanga dang bilemdangtsü mapa lir ako. Iba jagi nibo ashir, ni aji onok ministry nung, wagi jembidang ni dang kümbo on the lighter side shidang ako aji. Mainland India nungi youth ka shimtettsü, aser Naga nunger youth ka shimtettsü nena rongjo ta aser, tena nemji sen merjang kaka agütsütsü ya. Agütsür screen ka nung tena kechi bilemer ado monitor a nung, tsümar sangjibo merjang ka to bener ya ni iba jagi iba kaket to alitsü. Mara ketsüko nem pai kaji benyoktsü, mara ni iba to alitsü ta bilemtsü. Naga nungba tobo yagi tao nung pir ajemtsü mepirtsü alitsü ta asüsa kodi ta nibo ashir ako ya. Maybe aji, pardon me for being harsh, saka aji imala asenok mindset ji aji ako ya. Asenok imala ima jungar ta bilemer ako. Aser asenoki value masür na. That is one. Aji toktsüdi. Joko küm pezü pungu aoda World Skills Competition ta aser küm ana nung kena lir ya. Yakümdo Kazan nung liko, Russia nung Kazan. Aser 2021 nung China nung Shanghai nung lir ya. Aser yangji iba guideline ji, aji yangji job role ji, a person can compete in 44 job roles, different job roles, starting from, for example, ni odang asenok knowledge atema kar ashidi, auto body repair, automobile technology, bakery, beauty therapist, bricklaying, cabinet making, car painting, carpentry, florist, fashion technology, aser graphic design technology, hairdressing, health and social care, health, it's a long list. Yangji state level nung compete asütsü, item winners temji regional level ya aotsü, item winner temji national level ya aotsü, item winner temji World Skills agi award asür koda. Yakümdo North East pur dang nenoka sang ta nung, only Nagaland responded. Asenok Nagaland dang asa ko. Aser onok aji bakery aser patisserie, amtsük yangluba aser tanangta yangluba nung dang sütet. Why? Because criteria kaji, the participant baji küm 21 aser 95 hazüla ta kaja. Ano dang challenge kaji asenok aji ako ya. Asenok Naga nunger dang yangi alirtem, aser nenok tulu nungertem ya. Below the age of 21 nung, please forgive me, odang ni nenok ya hurt mesüdaktsüner ko. Pei süshia meshi toktetba, aji na, timba ka azü masen. Aser pei sasa dena kurnemer mutetba nübur ka dang World Skills Competition nung below the age of, yamaji timba lir na. Odang aji, kechiba I have my own children. They are so dependent on me and my wife. Iba jagi ashir ako ya. Odang aser nibo odang langasa flowery ta tanang inoka jemila nisung maji because I speak the truth. Odang aji please ni odang harsh jemiba. Anung iba challenge ka lir. Anungji, but however, forget about World Skills Competition tokjang. National Skills Competition nunga odang first winners temji ma participate asür temji adena corporates tem yangi industry tem yangi arua adar parnokji winner ma yonga bang bang ta benua adoker ako. Aser asenok aji onok aji sener anungji with that in mind, taküm ozü department-i government dang proposal ka yoka lir. Ano pilot project, ni mapang tali agi ama saka ni yakta atemtsü ako. School, government higher secondary school nung ya, will start a small pilot project, class 8 nungi tenzüktsü. Class will adopt a school, aser class 8 kümji onoki soft skill, interpersonal skills, aser psychometric test agitsü class ka nung. Aser will just observe the classes without the intervention, in the class with our intervention. Ta küm kaji, aibo aji soft skill, interpersonal skill dang asütsü. Class 9 nungi 9, 10, 11, 12, 4 years ji, they'll be imparted, kechi different training on different job roles ta asütsü. So that by the time they pass out class 12, they'll go out with two degree certificates. One is their academic certificate, the other one will be they'll go out as a professional. Ta asütsü nema. And that's how they'll be able to compete in that World Skills Competition. Ta iba development nungji ka lir, aji ka ta. That is our department's plan. That is one. Tanabubaji, MESIG, Micro Enterprise Startup Incubator ta aser onoki government dangi proposal ka yoka lir. Yangji yashi nenok jembiba to workshop nung entrepreneurs tem, young, new upcoming entrepreneurs tem, how to build their capacity, na, how to handhold them, aser market linkage koma asütsü, business model koma yanglutsü iba sayutsübaji, very soon we'll be having such an institute where you can be a part of that. Yangji ya bilemdar. Saka yangji timtem kaji, I as an employment officer for more than 20 plus years ni district balala nung aodang, nenokibo memetet alitsü tenasüng lanurbo, PMRY ta aser scheme ka loan sa ka zao de. Idangji, I remember, because I was a part of the selection committee, in different district, district ajak nungi thousands ako, merjang aika na, youth temji na, business lapok ta aser crore aika agi lir ko. Aser tanü tashi nung nia district pezü nung nia district employment officer asüdang ni shiremba lir odang. Tanü tashi nung district ka nung danga iba mapang nung shiremba ya dia ta aliba ka danga mali oa asenokji. Why? Because our mindset kanga dang majung oa asenokbo. Government-i loan agütsüji tar asenoki we take it for granted that is a free money. Aser ato agitsü, kechi nungi nunga indoker ta, odang nibo odang I can boldly tell you that mali ako, Mokokchung nunga maybe one or two of the thousands of youths that we have given loan. Ano asenok iba jang do aser iba PMRY ta asübaji tangbo PMEGP ta melena litsü de. But I am told that kasaji dang asako, asenok ano mindset memelena ko. Nenok yashiji whole day, I think it took you about 2, 4 hours dang ashi aji. Okay, good. Kecha mahang aji. Saka jembibaji mahang do. Aser lenirtem jagi tapu tapu policy, idea benra yonga nenok mindset ji oda. What is it that you want? Aser, are you really focused? Are you really determined? Are you genuine? Na entrepreneur ka kümzübaji. Because government job ta koda jembia ni dang aibo mention ama le. Now you have to be entrepreneurs. So how? If you are still with the mindset that your seniors had, nenok tantsü tambutem agi dang 90s nung bilemba, 80s nung bilemba, yaküm yaküm nung bilemba mindset to dang anungbo, nenok yashi kunda pezü mamaja mayongzüka. It'll be just talk, talk, and aser ashiba ama do, walk the dog, taba do, tanü jembiba do, aji. Anungji, ni mapang talanga, kechi ni talanga mole. Nenok yashi jembiba nungji, I request the AKM, aji whoever the concerned officials, how about entrepreneurship nungji, negi you come up with something. Na, aser, AKM 16 January nung iba alidang iba asa, ta aser, nenoki to develop entrepreneurs. Asenok Aor, or for that matter, aji AKM yagi suggestion, policy ka agütsü nung, it will become a state policy, okay? If it is good for, relevant for all the youths. Anungji, nenoki, you come out with a kind of resolution or a suggestion, Naga nunger to build up young entrepreneurs, onoki ya asünung ajungtsü ta ka aser government dangi putapsang. And I assure you, we will seriously take up with that suggestion with the government. Ta ka lir, anungji yimli bilema, now that I am from the Employment and Entrepreneurship Department, and now that you have had a discussion yesterday, joko nenoki onok dangi langa, government langa putapsang. Nenok yashi jembiba outcome to koma asü. Aser koma asü nung, tebang odang masü taimo mapa küma inyaktsüba to make it a reality. Koma asü nung, ya jungtsü ta bilemer nenok yimli bilema onok nem, give us some suggestions, new, innovative, and out of the box suggestions. In that way, you will be helping us to frame the policy for entrepreneurs in Nagaland. Ta ibaji ka agütsür. Asenok tamajung dang jembitsü maji, ni ano asenok Naga nunger tajung kar shide. See. Yaküm do, about 2 years ago, IIT Madras nungi invitation ka aru to enhance the engineering langa qualification. Yangji North East nungibo asenok Nagaland ni dang respond asa dang azüka, onoki nine mechanical engineering graduates select sür IIT Madras-i for 2 months course yokaji. Parnokji, after 2 months of training there in IIT Madras, nisung asem China ya aotsü shirem aji. Aser nisung ana Rolls Royce nung shirem. Aser anaji kibong timtem aser ka tsürabur aser pa tenaji meyipa aru. Tenet ponglaji oa kechi employ asa ode. Ano asenok ya, we are no lesser human beings than the other people. Asenok ya, we have it in us. Asenok ya mashi masü o Naga nunger ya. IIT Madras ama ka nung ita ana skill enhancement training yok nung nisung ana meyipa aru, tenet ano nung tenet pongla employ asüba tezü ya asenok mashi ma do. Asenok ya mashi masü o Naga nunger ya. Saka asenok azü masüner ja. Süngsa shidi ta haba ja aja ko. Ken arung, let's wake up from our slumber. Rejuvenate südi arung. Aser yamai ya di ai. Ni odang asenok lanur ajung shisa tema aser ni ya Mokokchung alidang as a young man in career guidance nung ni ya teti shia lia o. Asenok ya tamanger dang, ni yangji dang, anitet tapu 4:2 nung, Mosa o Tsüngrem na jembiba do. Israel nunger Egypt lima nung ya anitet Tsüngremi sangda aser Mosa, "Ai, Tsüngrem nibo temeli tata do, temeli tatsüka do, ni yamai do," ta shidang masü ja, ta asüdang Tsüngremi pa dang, ne ket nung alibaji kechi? Anitet tapu 4:2 nung, ne ket nung alibaji kechi? What is that in your hand? Ta shidang Mosai ajok, a staff ta shi. Ibaji ali nung tsükdakjang ta ashidang pai tsükdaktsü nung pera küma ta asenok yutsü temeta lir. Iba ja no. I'm asking you today, what is that in your hand? Tsüngremi ne nem langka agütsü lir ko ya. There is something in you, in your hand, that God-given staff or something. Ibaji asenoki, let us try to discover that. What is it that we have that God has given that to us? Ya asenoki ya mashi masü o. Don't waste your time. Ibaji ka lir, because this is what I tell young people. Tanü nenok yangi akim nung adener, pela pela arua lir, without no responsibility, no problem. So dependent on parents. Saka I tell you, a time will come. Kodang ner tsürabur, netsü nübu nati, sena kiangja ta hayonga, you'll feel ashamed to take that money. A time will come. Tangjibo, I don't mind, okay, you are students, okay, for some time, nenoki dependent hatsü, but mapang ka arutsü o. Tanga mai dang züba zü mali nungbo, mapang ka nungbo nenok sasa aktsü o. You'll be too old for that. Aktsü o. Anungji koda asütsü? Na, anungji, please wake up. Taji ka lir, there is something in you. Ibaji discover sang, aser asenok arung tejaklen lir dang. Aser, we are here. Our department is here to handhold each other. We'll just walk the dog. Ta südi, ta ka shinar. Agi matema, ya dang personal shiga kecha mali ako. Suggestion ka. Ni aji aiben ni alokti nung ani dak aruji. Example ka shi, Kohima arudang. Kodang Kohima arutsü südi aji financial nüngdak ka atema dang harur ako. Aji lokti ajak ako, agim dang masü ako. Ya melenshidi arung. Sen bushia marudang tamasa koba ner lokti vision ji kechi aser things to do baji kechi ibaji shisa agi sa tama arungba. Onok ya do, onok ya senar, ya senar nai kechi aser. Ta dang, Kohimai sen abeni dang tama muroi, kodang nenoki shisa abeni tama arudir, senji yangji keta lir ko. Senji basa sa arutsü ko. Saka asenok lokti odang ajak ao, imya tamajung kaji. Kohimaji odang shira memejangtsü, saka kodang sen nendaka aser, odang tangwa sadema Kohima arutsü. Iba imya ya asenoki melenshitsüla, joko melenshitsü mapang tongogo. Anungji, aser kaji, tanga lir, tanga senior nem ya mena lir. Agim nung, ji, 1929, 30 aruba, 70s, 80s nungi wano, tashi tai tai ka lir ko. Menenpur inyakertem, senior advisor tem, aika lir ko. Itemji mapang shia parnok nungji shisatsü kia, aser tanü ama mungdang nung ya, nenok ya yoka litsü ko, saka jang mano. With the experience that they've had, parnok shisatsü, parnok langaji, asenok agi matema kanga nüngdaker ko. Takaji mungdang alidang, parnokji kodanga tama jang, tanga nenoki jadar, saka nung maneni jang nai. Aji ka ta. Aser, tatembang nung, odang asenok ai, tang ya TITP, Technical Intern Training Program. Ta aser, it's a program between the Government of Japan and Government of India. Ta aser yangji parnoki workers tem ya ajar ya. Nagaland nung ya parnoki they want some nurses, trained nurses, and take them as health giver. Ta aser ajar ya. Asenok Japanese embassy nung ya joko assemble moarogo, aji chief secretary ba room nung meeting lir, aser department jataba pushi nung. Asenoki jembidangbo, there are about 2,000, 3,000 trained nurses who are unemployed ta jembir. Japan nunger asembo arua adoker Nagaland-i. Onok trained nurses tem aginer ja, Japan-i anir aotsüba to work there. Tanga nung ajibo, nisung ta mali ta hang na, asenok ya dang kanga dang nia mangateter ko ya, what is wrong with us ta baji. Trained nurses tem to work in Japan, aginer ta. Yangi nurses, trained nurses tem 2300 mapa mangu lir ta. Saka Japan nung inyakdi ta nung maor. Ta ji parnok jagi ano step ka arubaji. Nenoki Japanese language atemaji kanga dang challenge ama bilemra, we are ready to establish one Japanese language school in Kohima. Ta ka offer ya, tana sangar lir onok dangi ya. Ta nungji, asenok ya, what is wrong with us? Ta ka ko. Anungji, let's try to go beyond the horizon, but beyond the boundary of Mokokchung or our village. Aser joko ang, let us be adventurous and let us take life seriously. Ta nungji, ni mapang tali aiko, please pardon me. Saka odang ya, iba maongka anguba agi odang kü tebilemba kar ashiogo, anungji tatemsa, yimli bilemba, entrepreneurship atemaji, nenoki ya koba asü nung tajungba asütsü, give us some suggestions. Thank you and God bless. Yangi asen tayongba o jembiri, aji mapang peria dang agiogo, mungdang sünga ajak temoatsü ngua litsü, sentong nungbo asen lenir Shri Temjen Joy, pa agütsü liasü, saka asenok State Assembly session talep tenzüker asünung, pa koda masüba agi marutet, saka pai asenok nem ochi o zülua benarua asen kaketshirtem dong toteta aser tajungshiba tayongzükba agütsüogo. Amanger item o jagi asenok len anitsü aser asenok yanglushitsü aser asen wadang mera tajung aotsü ta asüba tangatba nung aji yimlar. Asen lenir marutetaka pa dang Ao Kachir Mungdangi kanga dang pelaba lemsateper. Ano iba den külemi asen lenir Sri Jitin Yaden, pa ya Ao Kachir Mungdang asoshi nokdang tajung ka lir. 90s nunga Senior Executive Advisor nung shilem agi arogo. Aser tanü tashi Ao Kachir Mungdang asoshi shisatsü agüja rongsen nübu agi nungita aruba taküm ka, Kohima Ao Senso nunga pa dang tir lir, aser yamaji department nunga aji mapa balala bener jajaba mapang ka. Saka ajungben pa CS ajanga asüngdangba ama, tangatba tajung aliba yong mulung süa aruagi asen mungdang sangertem tayongzükba ochi o toteta aser department dak sendakba inyaksangshi inyakyim aji lemsatepogo. Asenoki item ajakji mapa küma aotsübaji merangti ta mungdang sanger dang ayongzüker ano asen lenir dang kanga dang pelar ni ta asüba maneni metetdaktsür. Asenok dangi joko shisa lemsabang onük arutsü, Ao oshi wazüka aser sabua benshitsü atema süngsashitsüla ta asenok tanü jembitsüba onük lir. Iba onük ayonga anitsü onir Dr. Lanurenla, Assistant Professor, Department of English, Fazl Ali College, Mokokchung. Onük jembir Dr. Pangarsenla Walling, Assistant Professor, Department of Linguistics, Nagaland University, Mirima. Wapong K. Temjen Jamir, yim o zülur Tir Yimyim ta tang nungi parnoki shilem akiyonga aotsü. Anungji iba mapang asenok kaketshirtem ajak lungsua shinga pakzüka moi shilem tajung participation agitsüji meden ajanga ayongzüker. Aser tang nungi tenzüka iba sentong madam tashi sentong ania onitsü asoshi yangi Dr. Lanurenla nem bendanga iba mapang agütsür. Before I take over this workshop session, I would like to extend my deepest apologies to Shri Himato Yeptho and Shri Sipili Sangtam, because we will be talking in the vernacular Ao language, and the topic itself demands that we speak in the vernacular, and therefore we would like to extend our apologies. Rokertibuba Ao Kaketshir Mungdang ketdangpurtem, Planning Committee, tenük telen balala nung ketdangsürtem, sentong nung shilem agirtem, aser kü temeim mungdang sangertem. Mapang kümzüktsü asoshi tenüng mateter aser lokti telen balala meteshir, saka asenok tanü iba sentong ya tenzüka aotsü asoshi, mezüngbuba nung anepdang tajung salem aser mungdang salem lemsateper. Asenok Ao lima, Land of Pioneers ta nüngja kecha lir. Ao kin samanirtem ta jatettsü lir. Saka lenla aika nung shisashir aser samanir jenti lir. Saka tanü Ao oshi ta jembidangbo, kanga dang asenok tesü, kanga dang tsünglanglen asenok tanitaker ka dang lir. Ya kechiba, kechi tashi mait, koda ser ya talok asenok ya kechi koma, kechi ka, kechi aipelen ka ajanga ta bushia maor. Saka tanü 21 buba putu, postmodern era ka nung kin ajunga pei tera bushiba mapang, pei sobaliba dangi meyipdang, pei oshi, pei ayak bushiba mapang nung, yangi Ao Kaketshir Mungdang ketdangpurtem aser sentong yanglurtemi Ao oshi koda aser wazüka yutsü, aser sapua benshitsü ta asüba onük shisateta bener arogo, nenok dang tamasa kanga dang pelar ta shisemer. Ashiba ama, asenok Ao kin, Ao oshi ta süra bangla, küm ishika tejaklen, Ao oshi nung shisatsü lemsateper maliasü. Technical advice agidi ta asünung maliasü. Kenshi oshirbo jenti, saka kaket kenu zülur maka liasü. Saka tanü anogobo asenok kaket kenu zülur, Laishiba tsütsülen züluba aser otsü süren züluba kisüng masü, saka sangro, chilushi, yimdangjem balala, rajem zülu balala zülurtem jenti adokdaki kanga dang pelar. Aser tanü asen Ao kin technical advice agitsü asoshi aser shisa lemsatsü asoshi asenok Ao kin nung parnok asem tashi tebu shiteter Ao oshi nung research agir adokogo. Kanga dang pelar aser ano maneni kaketshir aika dang adokdaki. Tanü iba ya kanga dang rongdak nüngdak ka ta angateta, asenoki yangi lanurtem tongtibangsa kanga dang nendaka mendaktsüner. Joko formal session to temogo, workshop tenzüktsü anungji sadok sadoka dang menang, aser tanü iba ya shirnokisa tenok tenoka angadir, nenok tanü iba 2020 AKM sabang nung Ao oshi nung baptiba pur, tzüsenba pur asütsü. Aser küm 5, küm 10 sülenbo kena anogo, na kanga dang Ao oshi nung samanir ka, sangmongbi ka, kenu zülur ka, aser nungtuku nisung ka akümtsü ta onok teimla lir. Yangi onok jembir ana tashi, kanga dang shisataka, Ao oshi nung kanga dang amoka oa inyakba mapa nisung ana lir, mezüngbuba nung Dr. Pangersenla Walling, la mekülitsür, aser la ya, la PhD thesis ji Semantics and Syntax of Argument Structure in Ao ta agia lir, aser lai journal aika nung oset aika dang zülua lir, aser kaketa ana tashi zülua lir, Ao oshi oben kimong, Tamendakdak Kimong aser Orlem aser Olem. Iba kaket ana ya college level aser school level nung textbook ama, reference book ama amshir. Anungji tanü la nungi asenok koda aser asen Ao oshi wazüka aser sapua benshitsü tasa aika dang angazüktsü. La yagi arudang aser tiyongtsü sabang nung ya amendang asenok ajaki penla takama agizükdi. Tanabuba nung, anogo shia, Ao oshi arangshia, Ingraji nungi Ao agi meyipzüka, osang agüja, zülua, azüngba nisung, hands-on experience anguba nisung ka, print media aser electronic media nung Ao oshi den sendakba lenla aika nung mapa inyakba nisung asenok den tena lir. Wapong K. Temjen Jamir, yimyu zülur Tir Yimyim, asenok dangi arudang penla shishia agizükdi. Tang mapang nung tena prongla kaken kaken ta iba discussion, iba onük jembitsü aser iba sülenji discussion alitsü. Anungji o lemsatepba mapang nung asenok lanurtem yangi mena lir ajunga shilem agitsü ayongzüka atar. Dr. Pangersenla Walling, Assistant Professor, Department of Linguistics, Nagaland University, Merima, na arua atenba tepela tamaitsü, AKM, kar kaketshir telongjem aser kar yimteni sayuner. Tibuba Ao Kaketshir Mungdangti tanü sentong lenir Dr. Lanurenla. Ao Kaketshir tsüngkang metema tepong ka langa anitsü süngteta shimtetba samaniba Tir Imkongwati. Nagaland government nung nüburi temulung lema tenzüker Chiten Yaden. Ao oshi nung Nungtuko Osang Zülur, K. Temjen Jamir, editor, Tir Yimyim. Kar yimtiba nung Partir aser Yimsüsür, Yimzanglur aser Mungdang Sangertem. Tanü Ao Sünak Abener tebur tajung kongro aser tetenjem sangpang mirong nung Aor oshi jenjang jembitsü maongka ya, ni iba jenjang ya tulu ka ta agir. Aori Ao oshi indang jembitsü temeten ya tenükshitsü semang ka lir. Tanü Aoli sangeri kü nem jembidaktsünüba onükji, Ao oshi wazüka aser sapua benshitsü atema koma süngsashitsüla. Iba onük ya kanga onük tulu lir, aser tanü ama minute ishika tsüngda nung, minute 20 tsüngda nung, 30 tsüngda nung, jembitsüba ji kanga ya tila bilemer. Aser ni amanger, aser ni yimlar, Ao Kaketshir telongjemi seminar ka ayongzüka, iba nungji language planner, policy makers, literature committee balala, tesayurtem, Sunday school tesayurtem, arogo balala nungi atenshia ano seminar tuluba ka agütsü ta ni yimla atar. Ao oshi nungdang shisanga, tangar oshi dang nungi balakaji Aor jembiyim pungu lir. Jungli, Mungsen, Liküm, Nokpu, aser Standard Ao. Item pungu ya Aori jembir. Ao oshi wazüka sapua benshitsü asoshi, asenok Aortem asoshi merütsüng meraji, pei oshi, pei native language, pei yimtsüng oshiji wazüka ayutsübaji tongtibang. Jungli ta süra bangla, Jungli nungji yim aika lir, aser item yim osüji balala, iba dangji dialectal variation ta ajar, tanü language aser dialect na tepilaji mejembir, Mungsen nunga, Mungsen ta aser saka yim yimji osü balala, ojang balala lir. Yamaji balala lir aser item ajakji külemi longjema asenoki Standard Ao ka lir. Aser iba Standard Aoji pulpit nung jembir, school nung jembir, kaket nung amshir. Anungji Aor oshi ya tera balaka, oshi ka dang masü. Sangtemerbo, Tuensang nung jembiba, Kiphire nung jembiba Sangtem kasa dang, ola sü tera balala saka angateteper. Bengali nungerbo Bangladesh nung jembiba, West Bengal nung jembiba oshi kasa dang. Saka kodang Aor oshi ta südir, Aori jembiba oshi item punguji lir. Tesasatsüka trok liasü, trokbuba liasü, aser tanü iba oshiji satokogo, sangbo oshi aji satokogo. Mekümdangra bangla asenok Ao oshi asütsübaji anasa nungdang lir. Yimshia o balala, ojang balala, kar ojangbo iba yim nungdang amshir ta lir. Aser itemji wazüka ayutsübaji kanga tongtibang. Tatishitsü agi. Longsa nungeri tzü dang koma ajar. Jik, na? Jik, jik, ta aser balaka aji. Itemji wazüka ayutsüba. Ano, aji Longmisa asü lida na. Aser Longmisa nung, parnok ta aser, parnoki koma ashir. Patem ta aser. Very rare. Longmisa nung dang amshir. Jangnungya ni, Jangnungya nung kibong küma lir, aser parnoki saka ta asüdang, honga ta aser, Jangnungya nunger dang jembir. Ano Mongsen nung repranga bangla, Mongsen nunga, yamaji special, Mamutong nungeri, hainük ta aser, külemi ta aser, hainük ta aser, ni ketsü kensa lir, kü tetsü oshiji kensa lir, aser kensa nunga, aika lir yamaji, na, tsaraka, aser aji, ojangji balaka, na, Aserbo mongsener aikati, tera ta südang, shencha ta asür. Item ojangji yimshia agi document asütsü, zülua ayutsüba tim. Zülubaji teperi masü. Zülur külenjia pronunciation ola sütsü balala aser sentong na. Anungji yimshia agi item ojangji zülutsüba, aser koma jembir ola süji jungjunga record sür ayutsüba. Ao oshi nung, ojang temperang bala, asenok culture, asenok sübaliba nung ajemdakba ojang aika lir. Shi arishi aodang jembiba ojangtem, tzüyoki aodang jembiba ojangtem, kiba lembu asüba ojangtemji asenok culture nung ajemdaka lir. Aser item ojangji mamshir, Middle Age küm 40 aser küm 60 tsüngda nung alirtem, aortem aikati iba ojangji memetet. Kechiba küm 40 nungi 60 tsüngda ainba mapang nung joko item to melenshia aruba mapang, shi arishi aodang akidangbo balala, tapu balala, mesüra parnoki inyakba yimji balala lir, asenok tanü süngbo, shi arishi aodang air gun dang bena aor. Ango apu aodang, ya yim yimya aika lir. Iba nungji sendaktepa ojangtem aika lir, tanü süng ango apu dang bomb ka dang bena aor, na. Anungji item dang, item cultural words aika samar, aser itemji wazüka ayutsüba kanga tongtibang. Anungji küm 70 tema, 80 tema, parnok arishi lia, parnok alidang, parnok den mentemba, item ojangji zülua ayutsüji kanga tongtibang. Aikati ashir, ni aiben angashiogo, Ao oshiji sensaker ta ashir. Kodang Ao English text ka Ao nung meyipdir, Ao nung ashitsüji kanga tasak kechiba parnok otsü, parnok poemtemji, parnok culture nung ajemdaka zülua lir, anungji kanga tasak. English agi Ao meyipdangdaktsüner, aser kodang asenoki English nungi Ao meyipdir, English ya oshi, English ya sensaker ta shitettsü asenoki, kechiyong English-i Aor ojang aika meyipzüktsü makok. Tatishitsü agi asenoki head hunting indang jembir. Head hunting indang zülu nung, head, head, head ta amshia English nung zülutsü. Asenok Aori züludang, head ji kechi, tekolak. Saka kodang tekolakji lepzükdir, mangu ta ajar, na. Aser kodang manguji bener yur joko kidang yua joko pa to ter to küma odir idangji sako ta aser. English agi züludang, head, head, head ang sütsü. Anungji ni shinebaji Ao oshi takar. Asenok culture, asenok sobaliba nung ajemdaka lir. Aser item ojangji agiteter tanü asüng tensa nung amshitsüba, meaning ji extend süra amshitsübaji asenoki kanga merangtsüba, aji masü nungbo o aika samatsü, aser kobi mali joko Ao oshi tabo aser saka aji nungji English ojang timba amshia tenzüktsü. Ni tatishitsü asüdi, shidi. Asenok function alir, games ayir, aser tenzükdang, one, two, three ta tenzüker na? Or, on your mark, get set, ready, go ta tenzüker. Aji English oshi lir. Asenok iba melenaji Ao oshi amshitettsü. Aori langka tenzükdang, ar set ta tenzüker. Ibaji amshitettsü, ar set ta süra bangla Hindi mipra bangla, ek saath, külemi ta asüba lir. Itemji, ni shinebaji, ojang aika lir, itemji tanü asüng context nung extension of meaning, meaning ji extend sür amshitsüji koka lir. Süngjang aika lir, vegetables aika lir, tanü asüng strawberry ang jiner, tanü asüng kiwi ang jiner, tanü asüng dragon fruit ang benarua jiner, asenok culture nung maliba süngjang ang benarua jiner. Asenok culture nunga süngjang aika lir, liasü, saka aji mamshiji samar. Item süngjangji kokra bangla, bushitsü, arem nung alitsü, bushitsü, noksa agitsü, na, aser noksaji yur külen koma ajar, phonetic transcription, aser kokra bangla, iba dakji kechi value lir, aji ayu nung, documents ra ayu nung, aji asenok generation putusa putu asoshi kanga jungtsü, kechiyong süngjang aika sama dokogo asenok tetsü tebu nung ajiba. Aser imaji aonsotsü, asenok tradition nung aruba aika sama dokogo. Anungji itemji document asütsüba, na, Pictionary ta ajar, noksa aser tetezü agütsüba do, itemji kanga dang nüngdak, aser itemji wazüka ayutsübaji tongtibang. Ano kaji, Jaya Jago, kinship terminology kanga tongtibang. Tanur asüdang ni aunty, aunty ta ja liasü. Aser tangbo joko ya tantsür akümer, parnoka tantsür akümer, arogo tsür ken koshidang ajuruteper. Ni joko aunty ajatsüba akar, na. Asenoki aunty, uncle ajabaji masü, saka asenok nungja koja semang tajung lir, itemji amshitsüba. Mommy, daddy, ama ta ajar, saka oja ta address asütsübaji aika lir, oja lir, atsa lir, ala lir, avi lir, aya lir, ava lir, aika lir. Asenoki itemji amshitsüba, jaya jako shitak amshitsübaji, asenoki effort agütsütsüba. Ni ajangshi aruba ka shidi. Ni meteta aliba tetsür ka Angami nunger den kibong aküm. Tanur asem aso. Angami tenüng amshir, Angami kidong amshir, Angami oshi jembir, tanurtem jagi. Saka tanurtem jagi pa dang ala ta ajar, Angami tsür, Angami janutem jagi pa dang ala ta ajar. Aser ni kanela dang, na ya koma aser ya jadaktsür ta ni asüngdang, aser la ya shi. Ni asoba tanurtem, Angami tsürtem, Angami lima nung aremtsü, Angami oshi jembitsü. Kü indangbo kü dang ala ta asüba tia danga ta asü. Asenoki nungja kojaji kanga dang meraka ta ayu nungbo asenok society asoshi aji kanga dang meraket ka asütsü. 1960s nung India nung three language formula introduce asü. Aser parnoki ashi, India nung ya oshi merjang ana jungnaka lir. Parnoki ashi, English, Hindi, aser regional language asemji introduce asütsü ta asü. India nung introduce asü, Nagaland ya ibaji aru. Naga nunger koma aser ni memetet, parnoki English, Hindi, ta aser alternative English introduce asü. Anungji aji 60s nung asü, matetanga liasü, saka nisungtem to wrong ta alternative English agi. Alternative ta asür bangla temelen ka. Ya makinungbo ya kiangbo to ta asüba ka. Anungji Naga nunger aortem to wrong ta alternative English to agi tenzük. Status ka ama, na, English jembir, ni Ao mejembiteter, Ao agirbo, kustia, indak nung ya, ta asüba attitude ka aru, aser Ao to, ajak to, alternative English, onok mapang nung alti English ta liasü, tangbo majar mametet, alternative English ji agi tenzük. Kohima nung Trinity sayur. School ajak nung Trinity sayur. Private school tajungtem, Jiriu, Northfield, Mazer, LFS, aika nung school, Kohima nung school tajung aika nung elite class azüngba nung Trinity sayur. Tesasatsü ka Aortema Trinity agiba lir ko Kohima nung. Ajak parnokji compulsory ama Aoji agir. Ni asenok Aor aliba Aor Mokokchung nungbo, ni ya yamaji südaktsüner. Compulsory Ao agitsü. Aser Aor masür, Aor agiji, asenoki ajungmesütsü, encourage asütsü atema, akimi asüngwa, telok ati asüngwa, stipend agütsütsü. Nisung aika lir to Aor masür, kidang alir aika lir to, Ao agitsü, parnok nem Ao agir tajungertem. Ita nung 35 agüjang odo, ita nung 100 agüjang odo, parnok iba jagi kanga encourage asütsü, memeteti parnoki Ao oshiji jangra züngtettsü. Kechiba Ao makiner, tanurtem aikati Ao makiner, Ao agitsübaji khuret ka ama bilemer. Kechiba ta süra bangla, Ao syllabus ji bangla bangla, kanga dang tasak, ojangtem kanga dang tasak, tanurtem küm, mesüra parnok psychology denji putepa masü, saka kanga tasak zuluteper, ta shitsüka. Sangro, Aori sangro kanga junga zuluteper, kanga junger. Sangro zulu toktepaji, shibai ojang tasakba amshitsü, shibai ojang taretba benarutsü, temeli to raksa matokteti atokteper, sangrotem itemji lir. Anungji kodang tanurtem iba to azünger, parnoki jo, ni kü oshi masü ya, ta asüba akümba to lir. English nung koma tenzüker, Baa baa black sheep tenzüker to na. Twinkle twinkle little star, na, oshi temela, tanur oshi, tanur jangraba sangrotem lir. Anungji asenok tanuri jangratsü asoshi, asenoki syllabus yanglutsüba. Tanü aji mejembitsü ibaji kechiyong language planner, policy maker temi inyaktsüba aji tanü mejembitsü. Nagaland nung Mokokchung alema workland, Ao sayubaji Kohima nung Northfield School nung sayur. Aser Northfield School nung tanurtem kanga jangrateper, class ter taküm introduce asütsü, parnok tenet lir. Item, mapa kar item school kar lir bangla, Ao area nungi wor külen school kar nung sayura bangla, asenoki parnok dangji kanga pelar ta shitettsüba, akimi parnok dang, parnok administrator school kiburji Angami nunger lir, nenoki Ao oshi yamai asübai kanga pelar ko ta asenoki parnok dangji shitettsüba. Mokokchung, Ao lima nungbo Aoji compulsory ta sütettsü aja. Saka kodang Kohima, Dimapur, Guwahati, Shillong, Delhi ta odir, aji ataloktsüji, aji asütsüba kanga asaktsü. Anungji asenoki kura bangla, hopta ka, hopta ana, Aor senso, Aor ajak class 10 exam agütsür külen, iba course ya agitsü ta sür külen, tasak masütsü, saka functional Ao, Ao koma jembitsü, ta shitsü angina, Ao nung otsü koma ashitsü, Ao nung koma, Ao oshi koma jembitsü, ta course tilaka yanglutsü, aser Aor ajak aji agitsü, ta asünung, aji agi kanga yaritsü, ta ni bilemer. Oshiji mamshira bangla sadoktsü, oshiji jembitsüba, azüngtsüba, zülutsüba. Aor lokti tanü ama Aor aser Aortsür atenshidang, Ao jembitsübaji kodang ka ama agitsüba ja. Ni Aotsür anungji ni Ao jembir, ni Aor anungji Aor jembir ta iba kodangji agitsüba lir. Tanurtem aika aser onok mapang nunga, kodang nisung kari English jembidir, over smart, standard maintain asür ta jembia liasü. Kodang Ao jembidir, pusti mano, pusti bra a ta jembia liasü. Kodang Nagamese jembidir, a ya shitak aba ya, pai normal a. Iba ba attitude to lir, na? You speak in Nagamese, you are accepted. Yes, you're one among us, ta asüba. Iba attitude lir. Aser ni shidi, Nagamese, ni English agi shidi, Nagamese is here to stay. Aojan Aortem, how ready are you to defend Ao? Aoji protect asütsüba, wazüktsüba, na koma alima lir, Nagamese lir, Nagamese kodanga Nagaland toktsür maotsü, alitsü, saka na koma alima lir, ni aji nokdang asüngdangter. Ao jembiba nungji asenoki kona agitsüba, azüngtsüba, Ao azünger, asenok ishika dang lir, aji encourage azüngtsüba. Kaket zülur aika lir, kaket zülurtem encourage asütsüba. Kaket zülur aika lir, saka ni tanü tashi tanur kaket zülur mangur. Asenoki tanur kaket ngua lir, lapokangjo, colorful, tebur tajung, simple language agi zülur lir to English nungbo. Ao nung item kaket to malia de. Ao kaket lapokra bangla, ojang tasak talanglang tanuri mezüngnübatem lir. Ni tanü ya tanur kaket zülur encourage aser tanur nungi kaket Aoji mazüng nungbo parnoki mezüngnütsü. Anungji kaket zülurtemji encourage asütsü asenoki nüngdaka lir. Tanü ama yabo nisung shimtetrang arur, aser nisung ajak maruteter. Kohima, Dimapur, Guwahati nung nisung aika lir. Kokra bangla student organization balala lir parnoki language related activities, oshi nung ajemdaker na activities balala ali nung spelling bee, adi shisake. O text talanglang agütsütsü, züngteptsütsü, extempore speech, quiz, itemji organize asütsübaji kanga tongtibang. Azüng nungdang, züluba ya azüng nungdang asenoki pronunciation shitak atoker de. Temeim, temeim, ta süra banglaji noun, temeim. Kodang verb südir, temeim, tone balala. Anungji kodang ola lapoka, ola atoka züngdir, idangji asenoki Aoji shitak jembir, aser shitak azünger. Anungji ola atoka azüngtsüba activities ji student shi agi küm nung kenbo alitsüba aji kanga tongtibang. Kodang aser Aoshi translation na media nunga aji kümdang asütsüba lir, kula lir, pai ashitsü, saka Ao media nunga translation nungji grammar taiji aika lir. Aser itemji kodang asenoki English nung direct translate südir, kaket zülur aika lir, itemji kanga kümdangtsüba aika di pa doctor ka ama inyaker ta süra bangla doctor masa waji, ama waji, na, pa doctor ta bo junger sa, pa doctor ka ama inyaker, doctor masü ama, na, item ojangji, na, technical translation nung Ao grammar nungji asenok kanga kümdanga zülutsübaji lir. Arogoji kanga tongtibang, kechiba arogo tongtibang, arogoji agi hao kodo, kotaki aotsüba lenmang sayutsü. Saka Aor tensa nungbo arogoji kanga tongtibang oshi nungji kechiba modernism, modern na, modern sa kümba education ta asübaji arogo yang bener aru. Kaket mezüng zülubaji arogo yang zülu. Anungji Ao oshi wazüka ayutsübaji, aser pulua jembitsübaji, arogoi kanga dang tongtibang shilem ka agir. Pulpit nung dakar kechi o jembir aji kanga tongtibang. Arogo ka nung, Ao lima nung arogo ka nung, New Year anepdang pastor kati imya shia litsü. Ni asenok New Year jatera tenzüka lai ka züngdi. Shidangba. Jateraji tangar oshi, one. Second ji Christianity, asenok tamang jatera mali aja. Hau sü masü. Saka kodang sanaker kati noktaker yamaji jembidir, asenok Aoji kanga menener. Pulpit nung jembiba oji, otemji, merük maka jembitsübaji kanga tongtibang. Ken atendang, lanurtemi English ken atener. Kanga junga temer, guitar kanga junga temer, ken junga tener, English agi atener. Lanur koi kati aji angateta atener, ni memetet. Mentepa lirtem, tantsür tamburtem, 70, 80 plus tem angar, parnoki kechi angateta angar, memetet. Anungji Ao lokti ka nungbo, Ao tenlaki ka nungbo, takok tashi Ao agi ken atentsü, Ao amshitsübaji kanga tongtibang. Arogo aika nung bulletin adoker, bulletin tem to lanuri mazünger. Kanga boring. Lanur den relate masür ja. Anungji arogo tema, koda ser hau, tanela jungtsü agütsütsü. Iba teni külemi Aor koma, Ao oshi koma, jangar tema züngteptsütsü. Iba tebilemba nung alitsübaji kanga tongtibang. Kaba Kohima Ao Baptist Arogo, parnoki Sunday school, tanur related activities, oshi activities aika organize aser ibaji kanga dang lanurtem, Aortem kanga dang tajangzük angur. Language, oshi, aser politics agi nisung ka mulung, temulungjang anokshiba ama, kecha manokshir. Ijemer ka lir, Tsüngrem o shiang, jepat mulung meyiper. Pei tetsü oshi asoshi taküm agüja asüba otsü aika lir. Nothing can stir the emotion of a human like language and religion. Tenati anokshiba ama, kecha manokshir. Language aser religion jagi politics anokshir. Nagaland nung Tenyidie aser Aoji kanga dang nungtuko oshi ana liasü. Tenyidiebur university tonga aogo. Aortem kechi jenjang nung lir, asenoki meteta lir. Külemi tenzük, Tenyidiebur tenzük, parnok effort aika agütsü. Anungji parnok to Keja, Chokri, Pochury, Zeliang, Rengma ajak to ani tena parnok to tuluba aküm. Tanü parnok politically koma tashi ai asenok ajak yonga lir. Aortema iba jenjangji agütsü aja. Eastern Nagabur ajak to Aor Ao jembir. Parnoki Ao laishiba amshir, Ao ken atener, Aorbo mela mela dang parnok ajak to Ao oshi jembidaktsütsü liasü. Aortem i mesüper külen English agi jembir. Kechiba Aori English agi jembir? English agi jembibaji to standard a, high ya. Ijemer külenji pa tulu ama bilemer sendo. Anungji English agi jembir ko. Eastern Nagaland nung ijemer külen Ao agi jembir. Shidakba. Kechiba Ao agi jembir? Ao jembibaji tulura, onok ya, tashira, temeteter. Parnok yamaji bilemago, tangbo mejembir aji. Parnok revival liasü, parnok oshi agi ken atener revival ken temulung pongshir. Kodang Aor revival ken Ao oshi atener jepteba temulung meyiper. Ao oshiji yamaji tashi ita liasü. Tanü asüng Facebook nung angutsü, social media nung angutsü, WhatsApp group lir, Aor semba jembiba, noki angur mangu. Aor sembar parnoki, kechiba Aor sembar, Ao oshi koma kechiba sembar? Mokokchung yintetba students, Eastern Nagaland nung, Eastern Nagaland bur students, PhD scholar ka students kar lir, aser parnoki Nagamese jembidang, Ao oshi agi oa jembir, anungji par yimeri, Aor ama tejembi ta shir asü. Sembar onoki Aor ama tejembi ta shir asü. Aor sembar. Kechiba? Ajak masü, saka officers, Aor officers aika liasü. Parnoki mepai mawa do, sen parnok development sen Ao yaji ado. Ajak masü ko. Master tajung aika liasü. Aor yang parnok dang sayu. Saka Milungi kodang master ao substitute ayu ado. Asenok Aori parnok dang iyajemtsüba, asen aoyatsüba, tiyazü jembitsü sayu kidang alir aika aru, parnok bilem Aor kidang alirji ya, parnok ama akümtsüogo, asenoki advantage agi. Item jagi parnok to kanga dang kokoa jashia kümer asenok tesümba tenzük. Ao oshi ajungketnüra bangla, Ao oshi wazüka amshinüra bangla, temeim kaketshirtem, asenok melenshitsü nüngdaker. Asenok shisatsü, asenok menungsentsü melenshi ta shibo, koti ka merang yonga seminar kui ka liyonga, Ao oshi ajungkettsüji mapang agitsü. Ao oshi sayuang ta asünung, o temajungtem mezüng sayur ta asenoki. Na? Menüteba tetezü hao ta sür na, o temajung mezüng sayur. Aser kodang parnoki o temajung jembidir, asenok to mener. Na? Anungji iba attitude ji melentsüba asenoki. Tangartem asenokji example ka. Na? Example ka asütsüba ja. Kodang asenok tangar asoshi tatishitsü ka südir, Aor dang masü, saka tangar kintem to agi asenok to nükshia, asenok ama to senütsü. Chungli yimti nungi asenok aru. Obula nunger Chungli yimti nungi aru. Parnok ko bena liasü, aser ko nungji parnoki hon mapen, taribi mapen, sen bank account mapen parnoki. Parnoki ko nungji metsü tera nokra külen, parnok aru. Asenok semang parnoki bena arutsübaji, parnok temeli nung oshi, iba dangji liasü. Asenok semang maliago, material semang maliago, saka koba oshi Chungli yimti nungi bena aru, ibaji dang asenok semang lir. Aser iba semangji asenoki meimtsübaji, sabutsübaji, aser asenoki koda aser ibaji wazüka ayutsü, aji asenok ajak asoshi mapa tulu ka, asenok ajaki aji inyaktsüba. Tetenzük nung o liasü, aser oji Tsüngrem den liasü, aser oji Tsüngrem liasü. Tsüngremi Aor nem oshi ka agütsü. Aser tang jembiba oshi ya asenok Tsüngremer semang lir. Iba semang ya wazüka, aser tenloka, meima, anebalua, züsentsü, Aor senso shia tata temeten lir. Tsüngremi moajang. Wapong K. Temjen Jamir, yim-o zülur Tir Yimyim, arua atenba temaitsü, Ao Kaketshir Mungdang, kar kaketshir telongjem, aser kar yimteni sayuner. Tsüngremi asenok ajak nem moatsüba kar lima, Ao lima nung asenok Aor kaket register-ertem, asenok kar yimten, kar kaketshir telongjem aküm kübok. Yangi asenok Ao Kaketshir Mungdang, Tir Yimkong Wati, aser parnok lenirtem mianir, asenoki moa tanü ano asenok lenir Wapong Chiten Yaten. Aser ano yangi asenok den külemi shisa lemsateptsü asoshi aruba asenok tesayurtem, Dr. Lanurenla aser Dr. Pangsenla, asenok menden agir Wapong Jemtiba. Yangi ano taoba mapang aser tang Ao Kaketshir Mungdang dang masü, Ao lima, Aortem, Naga nungertem, meimer, metemertem, tenü nungertem, kaketshirtem. Tsüngremi asenok kanga moatsüogo. 1929 nungi Longküm yimtiba nung Ao Kaketshir Mungdang amenoker aruba taküm 2020 küm kar nung asenok küm 91 jajaogo. Ao Kaketshir Mungdang ajanga lokti liba nung, yimsüsüba nung, rongsen ketsüng nung, awashi metetba nung, oshi renlokba nung, lenjisüba tajung agüja arogo. Aser atangji joko asenok 100 Jubilee Centenary amongtsü mangwang tonger. Aser atangji asenok kanga aniogo. Aser ibai Tsüngrem tenüng asangtsü mapang, aser ano külen iba 68buba Ao Kaketshir Mungdang lokti senden nung asenoki shimba omen, süngsa shidi, asenden shidi, tashi shidi ta asübaji asenok tashi mait. Asenok kong asenden shitsüla, kong asenoki nüngdakba magütsüteter, ibaji bushitsübaji kanga dang mapang tetepsüka ta. Tabaji nenok ajak dang pela, Tsüngrem tenüngsanga nokdaker. Iba mapang kü dak melangaka nenoki maongka tulu agütsüogo. Kü tebilema kar dang ashitsü, iba sülen asenok lokti shisa lemsatepba mapang agitsü. Tasüngdangba masü, saka nenoki bilemba, ajangshiba, aser nükla nung anguba shisatsütemji asenok shisa lemsatepba mapang nung shilem agia lemsatepdaktsüner. Alima nung lenmang aika lir. Rongsen bushitsüba lenmang, kaket shisatsü bushitsüba lenmang, Tsüngrem bushitsüba lenmang, awashi metettsüba lenmang, nisung yaritsüba lenmang. Aser item lenmangtem rongnung tulutiba tongtibangtibaji oshi. Aser oshi ya lenmang. Iba lenmang yagi otsü obu dangi, otsü obu nenok koma lir, nenok mapang koma asü, koma atalok, aser tang koma asütsüla ta shisatsü asüngdangi aor iba lenmang. Iba oshi lenmang yagi tarutsü, lanurtem, tanurtem, ji nungertem dang tebu tenü, otsüla obula nungeri, ni or asüngdangba, aser onoki inyakba ajangshiba nung yamai bilemer, shisa pulur, mesüra pela bilemer, ta ji nunger dang or asüngdangba lenmangji oshi lir. Tanü asenoki, asenok oshi samadaktsüba agi, mesabuba agi, iba lenmang jagi or otsü obu den majuritepteter, shisatsü magiteter. Otsü obu kinüka ase, ta nung ya kechi ashir to, ta asü na, ibi chiba chir, chiba ayushiner, ta ka süta to. Na? Asenok ama do, ano aji tanurtem dang, aji oba jang, oja jang. Aser asenok alu yimba nungi tenzüka maparen ajak nung, kentemen ajak nung yamai asako ta asenok tanurtem dang, ibaji sayutsübaji, iba oshi lenmangbaji lir. Ni tashi temeteter ka ajiro, aser iba tashi temeteter jagi, ni oshi ana asem nung sarasademteter. Saka ni kodang kü tetsü oshi nung sarasademdir, idangji Tsüngrem ya langzür ama do ni sensak semteter. Ta shia, aser aji shitak lir. Asenok kaketshirtem, temetetertem, London yudangang, aser Oxford library nung kaket ka danga züngner ta aodang. Library ji tonger külen kaket azüng metenzükdang, tenangzükba ka agidaktsütsü, undertaking. Aser iba tenangzükbaji asenok kechi kin nungi aru, Kokrabangla aser yangji aliba oshi ka asünungbo iba nung, iba oshi nungji tenangzükba agidaktsütsü. Aser London nung Oxford Library nung Naga nunger oshi rongnung Ao oshi agidang iba tenangzükbaji zülua lir. Anungji asenok Ao nung librarian ba jagi na kong nungi aru, India nungi aru, kechi kin, Naga kin na, kechi oshi jembir, Ao jembir. O, sürabang junger nenok oshi yangi lir. Asenok London nung English nunger den amungerji do, English agidang undertaking, tenangzükbaji züngdaktsütsü ama bilemtsü akok. Saka English nungba jagi Oxford Library nung, Ao oshi nung tenangzükba ka zülur London nung züngdaktsütsü. Aser aji yamai, ni yangi iba library temzüng ozüngtem yamai nangzüker. Library indang aser library nung aliba kakettem, noksatem, tezüluba aser tesendaktep ajak meraksatsütsü, makintsü, bener maotsü, library mi mesüra yamala teraksatsüba osettem bener marutsü, library nung moko machitsü, aser library temzüng ozüng ajak tashi angatsü ni nangzüker ta Ao nung züngdaktsür külenang Oxford Library nungji mener asenok kechi kaket bushir bushia azüngtsü. Tanü iba ama asenok Ao oshi shia arudaktsütsüba asen den shiba mapangji kanga mapang shitak ka nung aruder. Sama, mesama ako, saka samatsü tsübuba mapang, aser mapang shitak ka ta bilemer. Iba jagi Dimapur nung lua agia, Dimapur Ao lanur telongjemi kaket, Ao kaket riju ka tenzükogo. Ibaji amung nedang agir, Sunday school. Aser yangji SCERT teyari agia onoki kaket ka yanglua lir. Yangji ABCD ta aser ka, ana, asem, pezü angazükdaktsür. Iba nung yangji dang tanur 2010 ta azünger. Kokrabangla akimi anir takümbo International Mother Language Day, 21st February nung, lua agi Dimapur Ao kaket riju nung azünger tanur 2010 ta student nung atenshidaktsür. Asenok Ao nung sangru kongshirken, kendula ta ajar kongshirken, nursery rhymes aji züngdaktsü iba anogoji mungner. Iba kaket nungji nursery rhymes ta asüba kongshirken anasem ka inoktsü lir. Aser tesümangtsü ya, oa agi London nung English nunger sangru mechimertemi agidang tetsü tebu mapang mechimba, iba shisatsü, iba philosophy, iba concept-bo asen otsüla obula nunger Chunglu yimti nungi aruba anguba iba philosophy concept ji kasa dang. Anungji iba kaket nungji ken ka anaji asenoki English nung, "Rain, rain, go away. Little Johnny wants to play." Ao nung, Ao kaket riju nungji, "Tsünglu, tsünglu, oja nunger, oba nunger, tsünglu ajala taru, taru." Kasa dang ato concept. English rhymes nung, "Twinkle, twinkle, little star." That's it. Ao nung, "Ita, ita, ya shir ita," ta. Dimapur ludangang, kiyong ajak nung, Asenok Aor tanurtem, tila tanurtem, item kenji yimdong nung tenang ashitsü nenoki tesüngmang. Ao asen tenshitsüba wadang tesemtem itemji lir. Tanü süngsashiba tetezü, iba ojang ya tajung ka bener arutetuko. Sentong yanglurtemi iba süngsashiba tetezü, wadang tembangtsü mesüra alizüng atongtsü atema tachi ishiba ok atena ola agütsür, na, anir saka tashi arutsü atema, chiyungtsü achitsü melen ola agütsür, oh, tanai. Taser ola agütsür hangni ta inyak tenzükbaji süngsashir apusoba ta asenok yangi iba rokur tibuba Ao Kaketshir Mungdang kar nung aliba sentong yanglurtemi kanga dang junga rasashibo. English nung parnok ya agütsübaji reinvigorate. Dictionary nung ni ajidang angu ibaji give new energy or strength to. Mesüra bangla to give renewed strength or energy. Anungji item ajakji asenok tashi, aser tashi shiba nung aji amendaka lir. Alima nung oshi obin indang bushidangertemi ashiba agi, tang ya alima nung nisungtemi jembiba oshi ajak agi merjang teneshi lir, aji saka item rongnungji Naga nungertemi jembiba oshi amala yabo aika züngungko malitsü südi ta bilemer. Aji shitak süra alima nung nisungtemi jembiba oshi ya merjang tenetdakjibo tali asütsü. Item oshitem rongnungji oshi aika alima nung tejembir mali samatsüsa ana nung lir. Northern America kisüng nung 1600 küm nungi tang tashi nung America nunger lisubur oshi 52 shi samogo. Aser ano tang alima nung jembiba oshitem rongnung pei tetsü oshi jembir nisung lakh ka dak tajemba aliba oshiji 900 shilem lir. Tetezü oshi merjang tenet rongnungi oshi merjang trok dak tali tesamaleni odagi ta asatangteter. Item rongnungji temulung ashitsüka oshi ler pungubo tejembir nisung kaka dang lir. Aser iba kaka aliba nungji 2010 küm Andaman Nicobar Island nung chiru oshi ta aser jembir tesüsaba tantsür ka aliba aji samadogo. Pa tasüden külemi iba chiru oshi ja samago. Iba denji atongsemer nisung 50 dak ishimbai jembiba oshi 357 lir. Itemja memenoi samatsüsa lendongbang nung lir. Alima nung lisu purtemi jembiba oshi repranga lia samaba oshi kaji tang America nung, US nung Oklahoma State nung alir Yushi, Ao kin ta asüba mado Yushi kin asütsü. Parnok ya agi dangbo Tennessee State nung par yuji oshi jembia liasü. Saka kodang US government-i alima aso 19buba 19th century tetenzüklen kangshia parnok Oklahoma State-i bener aru, parnok chirnurtem nem kaket riju nung government-i, US government-i par lisubur yuji oshi mejembidaktsü. Aser jembira temershi agütsü. Iba yongji temershi nungi jembutsü asoshi yuji oshi mejembi, English dang jembi tenzükba nungi lisubur agi bendanger aküm. Lisubur agi lisu masü aküm. Sensubur agi sensu masübur aküm. America nungji, America nunger dang English jembirtemji, England nungi aoba nisungtemji, tesaortem, bendangertem. Parnok marudang item Yushi nungertem ya liasü. Saka oshi mejembiba agi, mejembidaktsüba agi, oshi den külemi parnokji sama. Tangbo Yushi oji maka nungji alima nung yuji nunger mali kümogo. Ano oshi samaba maparen nung, temenungratsü otsü kaji Alaska, US nungsa Anchorage ta ajaba tesem ka nung kenü arishi küm 19 tain tantsür ka tenüng agi Mary Smith Jones sa toker, la den kinungertem asübila sentep alibaji, la den dang masü saka par oshi, Eyak, Ao oshi ta asüba mado, Eyak dena asübila sentep alira ama liasü. Kechiyong la ya Eyak kin rongnung, Eyak oshi jembir tesabuba liasü. Tangbo joko US nung Yuchi aser Eyak nunger ajakji lisobur masü saka tesü arur English nunger den kasasa kümogo. Alima nung Tsüngremi agütsüba tetsü oshi mejembiba ajanga meteta aser memeteti, pei kin aser pei sobaliba ayak yamaji samar. Item denji asenok Aor Chungli Mongsen oshi jembirtem jenjang metemdanga shisa lemsatepba ajungshiteptsü kanga anir, tanü iba onok ya soka jembir süli. Iba lendong aser takoksaji tajungba angatettsü atema, tanü asenoki asen tetsü oshi, Chungli Mongsen ajak amadoker, tsümar oshi dang jembiba agi, tsümar ama küma aoba tia ya, ken jungyonga bilemdangtsüla. Ibai taoksatsüka aser shisa pulutsüka lir. Atangji asenok asoshibo osang tajung kaji, asen tetsü oshi tajungba küma jembia shia arudaktsütsübaji temonu masü. Joko asenoki asen oshi ya dialect masü, language. Na, ni ya kanga züngzüng angadaktsüner, Ao oshi ya na dialect masü ako, language ako. Asenoki aiben tangar tensema alidang, asübila senem nung asütsü akok, tir benjong nung asütsü akok, na. Aji, I'm sorry because I'll be speaking in my own dialect. Ibaji asenoki asen sasa lua jembiba lir. I'll be speaking in my own language ta proudly kanga nema dang ashitsüla. Anungji tanü nungibo asenoki asen Ao oshi ya dialect masü saka language tongtibang ka ta bilema, tali tajungba nung tashi ishi jembitsü, zülutsü aser ken mejema dentsü merangdi. Oshi samaba den kin samaba otsüji bilemdangra temulung ashitsü ka lir. Joko ibaji shinga ya miba bener marutettsü. Asenoka iba jenjang jagi maitsüsa asen oshi meraketdakja jembitsübaji kanga rongdak nüngdak kümogo. Tanü asenok Aor kibong aika nung otsüla mesüra obula sa toker pei kinungertem rongnung Ao jembir kata mali küma Aotsüsa kibong karbo alitsü südi. Otsü sür, obu sürbo asenok kinungertem Ao jembir kata mali asütsü. Kechi kina ta asütsüji. Itemji asenoki kanga soki ya bilemdangtsüla. Ali rongsen samababo tanaben asenoki bushitettsü. Saka oshi samababo asenoki tanaben miba mebushitettsü. Kechiyong oshi yabo asenoki yangluba masü, Tsüngremi agütsüba. Aser Tsüngremi ya tanabenbo magütsütettsü südi ta bilemer ni. Aji oda Ao oshi jembir malira, Ao Kaketshir Mungdang alitsü menüngdaktsü. Nagamese jembia, English jembia, Ao Kaketshir Mungdangji melitettsü. Ao senden mali akümtsü, Ao jembir malira bangla. Ao jembir malira, Ao Baptist Arogo Mungdanga anena adoktsü. Tanü asen lima nung oshi ajanga longjemba kuli kaji Nagamese arogotem aser Nagamese Arogo Mungdang. Iba kübokji arogotem tulu küma zimba ya asütsü. Tang Nagaland nung Nagamese Baptist Churches Association kübok arogo ajaki 85. Baptiba nütsüng 5000 shi lir. Iba mungdang nung itasen agia inyaker nisung ti, aser arogotem nung itasen agia inyaker sa nüker 27 tetsür tesayula 50. Aser lanurtem den inyaker youth pastor joker. Tasen Laishiba miba Nagamese nung amshidagi aser Tejen Lai meyiptsü telemteba agiko. Ano iba denji pei tetsü oshi mejembiteba agi English jembiba senibi aor aika lir, English service. Iba jagi Ao arogotem nung nütsüng ajemer. Aser nütsüng ajemba den külemi tenlasen tajemba tajemba arur. Item ajakji oshi ajanga atalokba mapatem lir. Aji ken bilemdangdi. Atangji taoba alima aso metsübuba tashi nungbo pei kidang pei tetsü oshi angazük aser English aser Hindi ama tangar bendanga oshitem kaket riju nung angazük. Iba yongji nijai, private English school ta tenüng agütsür kaket riju lapok yonga ao. Agidang English school, English school ta nang asü, English jembiner, English kümner. Tanü asüng English medium saka English taji minoker. Aji kechiba, aji shisadanga. Aji oda English ta aliba jagi tangar dang nungi jenjang tajungba ka nung azünger ama bilema puadaktsü. US nung aliba aso 19buba nung UG nunger tanurtem nem, UG oshi mejembidaktsüba ama, asen lima nung lapokba English school tem nunga pei tetsü oshi mejembidaktsü. Aser jembira menütsü, mesüra merenshi. Iba amaji asenoki asenok sasa asen tetsü oshi mezüng meshitsü tenzükba agi, tanübo lanurtemi Ao oshi jembitsübaji nema medangteti bilemer. Ibaji nenok lanurtem, tanurtem tai masü, onok taintem, onok tsüraburtem tai lir. Tanü alima aso 21buba nung, 13buba, that is the third decade. Tenzük tashi nungbo, tanurtemi English aser Hindi oshitembo, kaket riju maodang nungi kidang television nung, mobile nung angazüka adoker. English ashitsü atemaji school ya aotsü menüngdaker. Temelenshi, temelenshi ta asübaji yangji lir. Anungji kidang tsüraburtemi anir pei tetsü oshi mejembira, mesayura, pei tetsü oshi angazükdak maka kümogo. Iba yongji tanü lanur tashi temeteter nung, pei lisu temeten, indigenous people's rights indangbo local level nung, national level nung, international level nung jembi asütsü, saka pei tetsü oshibo mejembiteter ta o aser mapa na mesütepi akümba angur. Ibaji kanga tesasatsü ka lir. Iba jagi tanübo asen tetsü taso lima nung English aser Hindi masü, saka pei tetsü oshi angazüktsüang tasakba kümogo. Ibaji Ao kin mesamai tajungba aser tashi taiba küma wazüka ayutsü asoshi, süngsa shitsü mesüra tashi ishitsü nüngdakba tesem tongtibangtibaji asütsü. Aji oda taküm mi 2020 küm ya, yangi asenok kar nung, Ao Kaketshir Mungdang lokti senden onok ya kinüba ama, Ao oshi wazüka aser sabo benshitsü atema, süngsa shitsü mesüra tashi ishitsü asoshi, asenoki tang nungi inyaka aotsü nüngdakba mapatem kar yamai abiteta lemtettsü merangdi. Mezüngbuba nung, tangari sabuba oshiji, oshi aser osa ajungba agi dangbo masü. Saka iba oshi jembirtem ajungba aser meraketba agi lir. Tangar oshi saka ajaki pei meyong oshi ama küma jembir. English oshi ya alima oshi küma jembiba ya, English oshi aser osa ajungba agi masü, saka English oshi jembir England aser American nunger meraketba agi ajaki sabo jembir. Iba kasa tangatetba nung asenok den asenok chirnurtem aser bendangertemi dena Ao oshi sabo jembitsü asoshi, asenok Aotsü Aortem, Aoashi, inyaksangshi aser liba liru ajak nung meraketeta indang indang alitsü tim. Süra Ao jembirtemji meraketa ngur külen parnok chulu ajizüka tangaria Ao oshiji jembi masütsü. Aotsü Aorbo ajak ochi mashi, tekülak, temeim mali, nüngdakba purtem nem teyari magütsüteter. Tebutepa mobutep aser meshi metsür dang süra shibaibo Aora ta senütsü. Aser Aora ta mesünüba nisung shibaibo Ao oshi nemadanga jembinütsü. Laishiba Abijemtsü shin 14:34 nung ashir, indang indanga ochishia aliba agi kin ka jungketer. Asenok yangi Laishiba nung ochi shibai kin ka jungketer ta shia lir, righteous ta asüba agi. Saka asenok Ao nung righteous aser holy ji kasa dang miba lir. Temeshi, temeshi dang. Saka righteous ji holy masü. Righteous ji temeshi masü. Saka indang indanga, ochishia aliba, aser yamaji aliba agi kin ka jungketer asür. Aser yamala lia kin ka ajungketa alima dang sayu nung, koda aser parnok oshiji tangaria sabua mejembitsü. Tanabuba nung asenoki yanglutepba osettsüset. Aser chiyungtsü tenüngtem ya, tanasüng osettsüset chiyungtsü aika yanglutettsü. Yashi asenoki aji by local, na, from locals. Asenoki yanglutepba chiyungtsütem asenok nisung dangi aliang ta sü aser adangji aika lir. Item tenüngtem ya asen tetsü oshi nung chatsütsüla. Aser itemji koma amshitsü mesüra koma ajitsü manual, instruction, item temetettsütem ja English nung dang masü saka Ao oshi nung zülur nübloktsütsüla. Tasembuba nung mi 2020 küm nungibo Ao kin sobaliba benjong, Tsüngremong aser Motsümong ya Nagaland state-i ayongzükba Hornbill benjong den meyoktepa külemi kenyongi mamongtsüla. Iba yagi sobaliba benjong tetezü maka kümdaktsüba dang masü, saka asen tetsü oshi jembitsü mesatemi kümdaktsür. Hornbill indang jembitsü asü Tsüngremong indang. Hornbill indang jembitsü asü Motsü. Anungji Hornbill mongti süra bangla, wagi Dimapur nung, Kohima nung Kisama nung, mezüng December hopta nung among süra bangla, Mokokchung nunga mezüng December hopta nung mongti. Hornbill benjong Kohima nung longsotepdang, first week of December, December mezüng hopta nung, Mokokchung azüng azüng raser. Rali walirtem, international local touristem. Iba benjong reprangya arur, Kisamai Kohimai. Anogo ka ana reprangerbo laka adoker. Kasa dang, tao dang maka. Asenoki iba Hornbill benjong kasa mapang nung kasaji, Mokokchung nung ayongra bangla, Kohima nungi ano Mokokchung bushia terbang arutsü. Iba jagi asenok sobaliba ta mokongshir. Saka rongsen renloktsü, liru metemtsü. Iba nükla nung, sobaliba benjongo, tanasüng puratepa benjong naji, memeyoktepa tajungba. Pezübuba nung Ao oshi ya Chungli aser Mongsenati takar kümdaktsür. Anungji oshi anarprongla ya mesamadaktsü ka küma longjemer, Ao oshi takarba kümdaktsütsü merangtsüla. Chunglirtemi Mongsen yabo Ao oshi masü ama bilemer. Mongseneri Chungli jembitsübaji bendanger oshi ama bilemer. Iba jagi asenok inyesüta mintepa timtem ka lir. Iba nükjidong nungji Ao kaket kenu ajak Chungli nung zülur asü nungji Mongsen nung sangru mejem azüngtsüla. Na? Ano Laishiba nung Tenüngsang Ken aser Solomon Ken ama taputem ya Mongsen nung, mesüra Aor kenu nung meyipa amshi nung koda tajung. Aiben asenoki Ao Chungli nung jembiaka tetsü tebu kümbo Mongsen nung atener ta jembir. Sürabang aongkodo sangrubo Mongsen agi mejemdi. Na, Laishiba nung sangru aliba kentem, Tenüngsang Ken, Solomon Kenji Mongsen nung memiptettsü na. Bilemdangang. Aji shitak. Na, aiben asenoki Ao Chungli nung jembiaka tetsü tebu kümbo Mongsen nung atener ta jembir. Aji shitak saka ano, bilemdang ni süra bangla, shitakbajibo Aor tetsü tebu ken nung aliba oshi timba ka, Chunglia masü, Mongsena masü, saka Aor ken nung. Aor tetsü tebu ken aika Mongsener mangateter nung koda. Iba yang shitakba Aor ken nung. Iba ya asenoki süngsa shitsüla, asen den shitsüla, meyipa benarutsüla, jembitsüla, zülutsüla. Pungububa nung Ao oshi nung adokba otsü kakettem. Kar nungi kümshia tsükong sasep nungi tenzüka, akim tashi nung metet tendang, quiz, sentong ayongzüka agütsüla. Ao kaket aika zülua lir. Sa aikati saba mazünger. Ibaji merenloker. Anungji item kaketji akimi bushia züngdaktsütsü aser kar shimteter, kümshia mapang ka agiteter, iba kakettem nungjagi metet tendang quiz sentong ayongzüka agitsü. Trokbuba nung Ao oshi bushitenba aser lenlokdaktsüba sentong ka akimi ayongzüktsüla. Shishia sentsütsü Ao oshi indoka aliba, amatoka aliba benarutsü. Iba sentong yimtsüngtem rongnung Ao osep adok toktepdaktsütsü. Ao dictionary adokba ya competition alitsü asenok yimtsüng shia. Iba toktepba nung koba kaketshir telongjemi ojang timba aser tetezü tajungba meyiptsüka Ao osep, Ao dictionary adokdir parnok nem sempet tajung agütsütsü. Prize money aika agütsütsü. Ajibo yangi asenok Kohima Ao telongjem ya aika agütsütsü aji. Yimtsüng shia adokba osettemji bendener, Ao Senden Literature Board teyari aika, Ao osep ka akimi adoktsü akok. Ao Senden Literature Board-i kanga meranga, Ao osep tulu ka tajung ka adokogo. Saka ojang pai ka do bendena pa do ka do adokonga, ano aika mamsem, mobushitet. Aser shitakba ibo ya, asenok Ao oshi kaket kenu inyaktsüba yabo, Ao Senden masü, ABAM masü, akimi inyaktsüla. Kechiyong asenok kaketshirtem. Saka asenok ashiko temulung magütsüba agi, mapa magütsütetba agi, Ao Senden inyaker, ABAM inyaker. Anungji parnok den yarisema, aji Century Dictionary adoka aka nung, ano Oxford Dictionary ka adoka mado, asenoki iba mala sentongji ayongzüka katera bangla, English Dictionary dang nungibo Ao Dictionary jisa tajungba asütsü. Aser itemji asüng masü tanü adi. Ya senshili itemji software kümdaktsür, computer na ajindang, English agi ajiner sür nung, pasasa Ao agi meyipa adoktsü. Ao agi ajiner sür nung pasasa English agi meyipa adoktsü. Tsüngrem tsüko lanurtem, asenok Ao oshi asen den shia bushia itemji inyaktsübaji. Tenetbuba nung, akimi kümshia Maotsü mesüra Tsüngrem mung nung, Ao ken toktepba aser Ao oshi nung, onük esi zülutepba sentong ayongzüka agütsüla. Tibuba nung ni bilembaji, mi 2020 küm nungibo, taküm nungibo kümshia alima junga den külemi February 21 anogo nung International Mother Language Day, Language Day ya akimi ayongzüka mungtsüla. Taküm 2020 küm iba International Mother Language Day, iba theme ji, iba omenji, Indigenous Languages Matter for Development, Peace Building and Reconciliation. Tetsü oshi agi terenlok yimjung aser putep shidaktsüba mapa inyaker ta kaja lir. UN den külemi akimia iba anogoji mungra bangla, iba jagi asenok oshi tashi shitsü. Asenok oshi tashi shidang asenok tasaitsü. Tukububa nung Ao oshi nung adokba kaket kenu kar nung tai putetra metong shidaktsütsü saka senji majitsü. Ao kaketshir mungdangi temelenshi benarutsüla kaket kenu renlokba nung. Anungji kaket kenu zülutsü ajungshitsü matidaki. Ibaji atema nisungi dang inyaker zülur asünungji mapensa alitsü. Metong mepra alitsü aji metong shitsüteti. Aser metong shitsüla. Saka akim shitsatsa ajanga ibaji kecha telok nunga, shinga nunga, kecha kidong nunga senji mejidaktsütsü. Terbuba nung Impur Bible School nung Bible Degree Course, B.Th, B.D, M.Th, Ao oshi nung agütsütsü akimi ABAM ajungshitsüla. Asenok artsü atenang wor Myanmar nung, Burma nung, Ao oshi jembia ajuruba jibo Impur Bible School nung azüngertem dang lir. Aser tang school tashi nung agir. Iba nung ya ano degree agütsü nungbo, parnok dang masü ano asenok atena azüngtsü. Iba Bible College nungji, Impur nungji, atangji tazüngtsü kaketbo English asütsü akok, saka sayubaji Ao agi sayutsü. Kodang yamaji südir, English nunga aorsa tashi taiba asütsü, Ao nunga aorsa tajungba tajungba kümaotsü. Chirka buba nung, Aor kin kidong jakzükba lipok nung, Kümbang obang memetenba agi tang tashi Nagaland kaket rejutem nung, Aor Lipok tazüngtsü kakettem nung inoka mezüngtettsür. Asenoki meteter alitsükok, memeteter alitsükok saka Naga nunger kincha koda apok kong nung ya aru. Ibaji school nung züngdaktsür. Aser azüngtsülaji. Saka asenokbo timtem aliba agi, kümbang obang memetenba agi, asen Lipok Nagaland nung kaket rejutem nung mezüngteter. Asenok atema tebilemtsüji, kari 600 nung tamasa tebur asem, tetsür asem apok ta jembir. Aser kari tebur trok apok ta jembir. Otsü ana rongnungji ka dang agitsüla. Saka telok ana rongnung kati danga kola ka to. Kecha masür, tang nung yamaji agidi kodo, ta ka meshitetra, Aor telok ana ya kodanga majuriteptettsü. Aser tanga maji Aor Lipok maka kümtsü. Anungji lenji arutepba, Lipok lemjem ka nung ajurutepba, ajaki mulungba nung Aor Lipok teti atema ka latettsüsa, akimi khuret bena shilem agitsüla ta bilemer. Tranabuba nung, akim kübok aliba yimtsüng kaketshir telongjemtemi ajungshia, Ao oshi nung adokba osang kakettem, pei yimtsüng aser town nung kibongshia agidaktsütsüla. Osang kakettemji züngdakjang, ajungshiang. Akimi, aser akim kübok aliba yimtsüng kaketshir telongjemtemi, ano All India Radio Kohima aser Mokokchung nungi Ao osang azünger aser sentongtem balala nung shilem agirtemi, akok tashi Ao o temeja nung osü shitak amshia jembitsü asoshi, ajungshitepba sentong akimi küm nung kümbo ayongzüka agütsüla. Aser nüburtem radio angatsü jangradaktsütsüla. Tanü asüng mobile aliba agi, TV aliba agi, asenoki radio ya mali ama ta bilemer. Saka mobile ya radio. Anungji mobile nung asenok aji YouTube dang masü, apps dang masü, saka radio nung Mokokchung nungi program, FM program tajung yoker, FM radio nungi. Kohima nungi tajung yoker. Aser atangji aiben osang azüngertemi, onük lemsatepertemi, osü memetong azünger. English timba inoker. Nagamese kangba inoker. Yamaji mesüdaktsü tajungba meyushitsü atema, akimi ajungshitepba parnok denji küm nung kümbo shisa lemsateptsüla. Tasembuba nung Ao oshi ya Nagaland University nung degree course tashi agitsü mela lir. Saka tang tashi nung Fazl Ali College nung dang agir. Anungji Kohima aser Dimapur Government College nunga Ao oshi agidaktsütsüsa tang academic session nungibo, mesüra next ba nungibo, akimi kanga temulung agüja inyaktsüla. Tesüsabuba aser terpezübuba nung, tila tanurtemi Ao oshi angazüktsü jangratsüsa, Ao oshi angazükba app asenok rongnung karibusa yanglutettsüla. Tanurtem dang kaket züngang ta nung mazüngtsü asenok mazüngner. Na züluang ta sünung azü masüner. Saka mobile bo amshiner, apps bo amshiner. Anungji putu lenji oa, putu yimya dak abat asenoki, Ao oshi süngsa shidaktsütsü, renlokdaktsütsü asen shidak atema, Ao oshi angazükba, sayuba app asenok rongnung kanga mela yanglutettsü ado lanurtem. Aser YouTube nungi angazüktettsüsa animation videos, Cartoon Network ama do yanglutsüla. Wikipedia nung Ao oshi nungka angazükdaktsüsa ikon lapoktsü akok. Kodang Wikipedia nungji asenok Ao oshiji bena inoktir, tanga shiba ama do, asenok English nungi Ao, Ao nungi English mipzüka kazütsübaji, kanga temela sütsü, pa süsa ta inyaktsü. Iba mapang nungjibo spelling liru memetema ta jembitsübaji, aji madoktsü. Tanü ibaji inyaktsüba putu lir. Aser shirnoki ibaji inyaker parnokja tajangzük asütsü. Ao ojang zülu meshitak metema amshitsü, aser shitak mipzüka amshitsü atema software yanglutsü akok. Kanga temelago, aser kanga tenüngdaktsüogo. Asenoki item nungji bilemdangdi. Aser Ao kin tashi shia shiardaktsü atema, Ao oshi shiardaktsüdi, tabaji ayongzüker. Tsüngremi asenok ajak moajang, koknali. Onük jembir ana nungi, Ao oshi koda wazüka ayutsü, aser sapua benshitsü tasa aika dang lemsatepogo. Oren kar mangatetba lira, mesüra yangbo jangja shiner ta lira bangla, tang mapang lapoktsür. Ao oshi meimertem kuinaka lir. Iba tasüngdangba yabo lanurtem dang masü, saka taintema, taintem ya asüngdangtsü, aser yangi tasa aika dang lemsatepogo, anungji iba nungji jangja shitsü kar dang alira bangla. Lir mali? Volunteers temi microphone bener senzütar, anungji nenok mera tai dang asüngdanga. Nenoki bilema tatang, ni onir tashi amshia, tasüngdangba ka asüngdanga tadi. Asenok arogo aser lokti aika nung Ao oshi agi kaket adoker. Arogo nung tongtibangsa Sunday school textbook adoker, arogo bulletin adoker, magazine tem adoker, aser reprangdanga aru nung zülumen balala dang amshia aruba angur. Iba nungji yangi onük jembirtemi zülumen liru metemba ya kechi koda tongtibang lemsatep nungbo kanga dang pelatsü. Ni ibaji tatsüka langzüdi. Kodang oshi ka script mali, tezüluba mali, oshi ka lidir, parnok kodang züludir, iba nungji zülumen problem, timtem aika adoker. Asenoki zülumen ji melenshia aor, English shar perangabala zülumenji oda melenshia aor, programme spelling ana lir tanga na. Anungji zülumenji melenshia aor, kechi tongtibang ta süra bangla, asenoki züludangji tetezü nungi pila maotsüba, tetezü shitak alitsübaji aji kanga tongtibang. Zülumenjibo melenshia litsü aser A S E R liasü do. Tangbo A S E R ta aser. Anungji ni ashitsü agibo zülumenji haogo, balala lirogo, saka zülumenji melenshia aotsü tang ya asenok Aor ya refine asüba mapang ka lir. Anungji kümter sülenbo ni amanger spelling ji jungjunga dang liru metema arutsü. Tang ya asenok refining period ka lir. Na, anungji asenoki iba ya oshi process ka danga tangatetdaktsüner. Kanga dang pelar. Iba yabo okula Temjen Jamir, pa dang asüngdangner. Asenok Ao oshi azüngtsü mesabur, tongtibangsa lanurtemi Ao oshi azüngtsü sapua malir, saka nai tir yimyim Ao oshi agi osang kaket adoktsü telemtetba agiba ya kechiba agi, aser iba osang kaket ajanga nüburtem Ao oshi nung süngdakba tajangzükba anguba kuli kar shitettsü asü. Asenok alima aso 21-buba, 21st century. Merjang ana küm tenzükdang iba tashi nung asenok Aor makabatem rongnung tongtibangtibaji anogoshia adokba osang kaket ka tabaji ni reprangtet. Atangji hopta nung adokba, ita nung adokba, küm nung adokba osang kaket aika liasü. Saka alimabo 21st century nung aser osang tsütsang kong kechi ataloker tang pei atep nung arogi azünger angur saka asenok anogoshia o osang tongtarji mali. Iba jagi Ao oshi nung ano koshia adokba osang ka adok nungang, nüburtemi asen lima nung aser bendang lima nung kechi atalokra aji angatettsü. Iba jagi government policy tem, government-i inyakba aser government ajanga tajangzük angutsüsa, nüburtem asoshi kechi sentong temsa lir, itemji rasa ashitsü. Aser ano yimo zülurtem ya pei bilemba shisatsü tazüngertem lemsateptsü, taba nüngdakbaji ajitetba agi, ni iba osang kaket ya adoktsü, ibaji kanga bilema aru, metemer aika ni ayongden, saka metemer aikati temulung mauletet. Saka temulung kanga arungba agi, mi 23 küm iba osang kaket ya tenzük, aser tenzük li nungi tang tashi nung Tsüngremi kü den inyak tsüburtem nisung tajung aika moatsü lir. Aser ano tazüngertem ya mezüng adok nungi kanga jangra pangra azüngba agi, aji onok tepelema memeteti ano koshia iba osang kaket ya adoker. Atangji kodang asenok Ao oshi züluba yim nung liru memetemba indangji jembidir, ano koshia osang kaket adokba nungji mezüng tapak nungi shir tesüsaba tapak tashiji ojang aser oren tai aika litsü, aser lir. Aser yamaji nisungtemi puteta ashir. Aser nung itemji pelashisa agizüker, aser metongshir. Saka kaji ni parnok dang ashir, osang kaketji ANSI script ama tetezüng. Na osang kaketji ANSI script masü. Nai angatetra bangla aser rasa shitetbaji nai agizüktetra bangla aji temoatsü ka asütsü. Ta asüba jagi ajungshitetba tazüngertem den ano koshia iba osang kaket ya tang tashi adoka arur, tang tashi nung nenok ajaki iba osang kaket nung aji azüngba nung osang agütsüba nung yaritetba angur. Iba denji tensema ni iba maongka agia ni yangi sentepa lirtem dang shinübaji, osang kaketji adokogo. Sa adok, iba osang kaket adokbaji, yimozülur indangji, iba osang kaket kibur indangji masü joko. Saka joko ibaji yimkong meyong. Aser iba osang kaket nung nai kechi züluner, kechi lemsatepner, iba temetenji agütsü lir. Asenok aikati osang kaket nung oset ka, article ka agütsütsübaji, angati adoker masü, sen agütsü adoker ta bilemer. Anungji magütsür. Saka nai oset article ka agütsü nung shitakbaibo ibaji onok yang nenem sen agütsütsüla. Anungji marendaki nai kechi bilemer ibaji osang kaket nung adoktsübaji nai züluang. Oren memodong asütsü akok, osem shitak asütsü akok, saka yaritepa modongshitepa itemji adoktsü. Ano tanü asüngbo office nung inyakertem dang, paper nung inyakertem, osang kaket nung inyakertemji dang, inyakertem masü, osang agütsürtem masü, saka asenok ajak ya osang benertem lir, tanü putu nung. Aji, asenok ajak ya citizens journalist tem. Aser tanü asüng asenok ket nung journalist amshitsüba, osang bener amshitsüba, oset ajak lir, mobile ka dang nüngdaker, smart mobile. Yangji ner yimdak, ner town nung, ner kiyong nung, na senzüdang, langka ataloka lira bangla yakta noksa agiang. Aser iba tatalokbaji osang tatsüka zülur, onok dangi WhatsApp nung yokang email sang. Onok yaji pelashisa adoktsütsü. Ashiko osang karbo, noksa karbo, nenok dang alitsü. Newspaper nung, osang kaket nung noksa adokba ya, UNI nungi, PTI nungi, news agency tapu tapu nungi alir. Anungji nenoki agütsüba osang noksatemji, onoki kena sen agi alitsü melen, nenoki mulung süa, mulung teta yamaji agütsüra bangla, aji onoki pelashisa adoktsütsü. Aser osang kaketji asenok meyong akümtsü. Aser tazüngertemi ner yimdak kechi ataloker, ner town nung, ner kiyong nung kechi ataloker, nenok youth department-i, arogoi, yimteni, students union-i, club-i kechi inyaker aji alimai metettsü. Anungji nisung ajaki iba nungja shilem agidaktsüner ta maongkaji agia lemsateper. Kanga dang pelar. Lokti nung ya tasüngdangtsü kar lir mali. Ni bilem nung asenok ajak mapang dak rangdaker lir tang ya, anungji asüngdang naka masüngdanger südi. Tatem nung iba workshop ya matemdang, AKM office nungi sangdong ka yamai metetdaktsür. Yangi delegates ajak ka ako nungi tenzükba program nung atentsü mepishir, kechiyong iba ya kanga dang tongtibang session ka asütsü. Aser 5 baji nungi tenzükba session nungji tongti tepsemdanger marudang delegates ajunga iba conference hall nung asen den shir atatsü iba sangdongjia metetdaktsür. Asenoki oshi oben dak sendakba tangazükba aika dang nguogo, yangi onük jembir ana dang kanga dang pelar, ya süra tena nungi asenok shisatsü aika angutsü yimla süta atar aser Tsüngremi nena taküm maneni moajang. Kenu zülu tsütsülen ni tatsü agi langka lemsatepner, asenok Temjen Jamir Ongma, pai züluba kaket Senti Nükjang nung asen Aor kenu nung kensü 12 ta shia lir, aser ISLB adokba kaket shisajen nung asen Aor kenu nung sangruyim nung kensü 13 lir ta zülua lir. Ibaji bushi danga ao nung, tanga sobaliba aika nung iba ama sangruyim ya mali. Ao kin sobaliba nung, aser Ao kin kenu nung, ken ka, o ka ta asen otsüla obula nungeri jembi aruba ama, lokti nung ajungbena dang, iba tendak nungji dang nokdaker, ken ka tena, o ka shia nokdakba aser sangruyim nung, kensüyim nung, aser o jembiyim nung, o jembiba asenoki ngua arogo. Iba sangruren ya sobaliba aika nung mangur. Japanese nunger sangruren nung haibaan ta ser ka lir. Haibaan nungji parnoki tujung ka kensüyim nung zülur, aser tujung ka o jembiyim nung zülur. Iba dangji parnoki haibaan ta ajar. Saka Japanese sobaliba nungbo haibaanji kenu zülu nung dang amshir ashi, lokti nung jembi shinü dang mamshir. Aser bushi danga ao nung Ruth Finnegan ta ser folklorist ka, lai African Oral Literatures ta ser kaket zülua lir, lai iba nungji African nunger sobaliba nung dang, parnok kenu aser sangruyim nung dang, asen Aor sangruyim mesüka lir ta züluba ni züngshi. Aser lai iba dangji oral formulaic expression ta ajar. Ibaji angudang ni kanga dang pelar, aser ni iba denji metemdanga asen Aor sangruren aser kenu nung life in verse, taküm liru nung kensüyim ta ser oset ka zülua lir. Teshinübaji ya, oshi oben nung saka, kaket kenu nung saka, kenu züluba nung saka, asenok Aor kanga dang takar. Asen Ao oshi nung kanga dang takar. Ali tulung nung koila atuba, petroleum akitetba, hon taripi aser senti perem akitetba ya dang rongsen masü. Saka asen Ao oshi nung, aser asen Ao Aor kenu nung rongsen aika lirko, tarutsübur lanu putui item ajakji akiteta amshia nüburtem dang aser alimatem dang sayuang mano ta ayongzüker. Iba nungji iba workshop session atemer Tsüngremi akim maneni moajang aser mungdang sanger ajunga moajangma. Osang ka yamai metetdaktsür AKM office nung agi, tang mapang nung tera melenshiba ka metetdaktsüogo, taruba session atemaji, anungji next session baji asenok 1 baji ser minute 1:45 nung tenzüktsü ta ka metetdaktsür. Ano maneni osang ka yamai metetdaktsür, tanü tayongzükba o jembir Wapong Temjen Toi speech copy AKM reception nung alitsü, anungji yimtsüng unit presidents and sub-unit presidents nok idakji wor külen agizü mepishir. Ano maneni sa town nung kaketshir mungdang benzü Akhuya Kaketshir Telongjemi agizüba lir, anungji sound system ajanga Akhuya Kaketshir Telongjembur tang mapangba ya arur ken achirlupdaktsüner. Ano ni maneni sa.